Talking Point Platform, TTP TV. Oh yeah. Una lɛ wi pledge wi love and loyalty to wi sweet, sweet Mama Salone. Now we all fɔ come together as one. Fɔ tumara, na wi go mek Salone. Yes, fambul dɛm, una welcome back to yet another very, very important segment we de kam tru di Talking Point platform. As always, wi nɔ de dɔn wit kɔmɔn tɔk dɛn insay wi kɔmɔn tɔk kɔmyuniti. Tide wi de luk at sɔm trending issues dɛn we de mek rounds on the social media. As always, di fɔs wan, wi luk at the statement of the US Assistant Secretary of State, we i disclose wetin actually dɛn tɔk wit President Julius Maada Bio. Wi go kam luk at am bɛtɛ bɛtɛ wan. And we will also look at President Bio dɔn bay motoka dɛn, pickup, SUV. This, as far as the statistics concerned, a tink na di sɛkɔn tɛm dis we dɛn de bay fɔ paramount chief dɛn motoka dɛn, fɔ ɔl di paramount chief dɛn. Wetin dis min? Wi go kam luk at am. And also wi go luk at a statement from the Secretary General of Traders Union. I dɔn deny se dɛn nɔ gɛt no bɛnifit frɔm da MONAFA fund we a lot of pipul dɛn de se gɔvmɛnt gi dɛn mɔni. And finally, wi go luk at wan video we de mek rounds on the social media we de sho se gɔvmɛnt de construct ultra modern ɔfis na Port Loko fɔ NASSIT. Ɔl dis ɛn mɔ, and of course, una no se mi lɛk pas ɔl una engagement, una ideas dɛn, and perhaps if di tɛm permit, wi go opin di layn fɔ few calls dɛn. If na di fɔs tɛm dis fɔ jɔyn wi, wi want fɔ yuz dis opportunity fɔ tɛl yu plɛnti, plɛnti tɛnki fɔ jɔyn di Common Talk community. Mi nem na Mr. Common Talk. Yɛ, wi de ya, wi de tɔk bɔt tin dɛn we di traditional media kin shy fɔ tɔk bɔt, ɔ perhaps dɛn nɔ kin tɔk bɔt atɔl atɔl. Tin dɛn we wi no se dɛn very important fɔ di general community. Wi no se sɔm of dɛn tin ya dɛn gɛt di pawa fɔ push wi go bifo, ɛn dɛn also gɛt di pawa fɔ kɛr wi go biɛn. Na dɛn wi pe attention to. So please consider fɔ subscribe. Wi de broadcast na tu platform dɛn. Wi de na TPP Leone na YouTube, perhaps usay yu de wach am so, ɛn wi also de na Facebook, Talking Point platform. Wɛl, if wi de advise, wi only pe attention on di YouTube. Why? Bikɔs wi gɛt sɔm content dɛn we wi de put na YouTube we wi nɔ kin necessarily put am na Facebook. So yu si aw valuable fɔ lɛ yu pe attention na ya, right? So yu nɔ go mis natin. A lot of pipul dɛn se, yɛ, na lɛk one-stop shop news outlet, in the sense we yu kam ya, yu go probably gɛt most of the trending, important, because there are a lot of trending issues, bɔt wi de luk at di important wan dɛn dat wi de bring kam fɔ pipul ya, bikɔs wi de mek shɔ se wi respect the time of the people ɛn nɔ jɔs kam tek ɛni trash yu kam put ya. Ɛn pipul dɛn also credit wi ya fɔ bi a credible place. Whatever yu yɛri na ya, believe me, wi dɔn du a fact check. If wi no se i gɛt ɛni doubt, wi go mek am klia to di pipul dɛn. So wi gɛt a strong community ya we dɛn de share. I lɛk wi nɔ tɛl dɛn, bɔt dɛn no se na dat na di bond between wi ɛn dɛn, dɛn de share. So please consider fɔ subscribe as well as share, ɛp wi share. Wi de kam jɔs naw fɔ kam complete dɛn issues ya bɛtɛ bɛtɛ wan. Point platform. Fɔ news every day na wi kɔntri Salone. For education, entertainment, political affairs, TTP TV. Wi fɔ tinap tranga wan insay Sierra Leone, lɛk a big kɔntri tri we briz nɔ de shek. TTP TV. Ɔlrayt, so lɛ wi go ɔn di fɔs tin fɔs we wi go luk at. As ɔlwez, yu no se wi de actually bring kam di fakt. Yu no, di rizin we mek wi disayd fɔ ivin bring kam dis na wi de si na soshal midia pipul dɛn, I mean, I don't know if they are pay up bloggers or maybe sɔntɛm dɛn jɔs want pas misinformation. There is a post we de go rawnd na di soshal midia we pipul dɛn de se, finally, di US State Department dɔn concede, dɛn go luk into di MCC compact, ɛn dɛn gɔvmɛnt go gɛt di mɔni. Dɛn go gɛt di mɔni eventually. But which is a good thing if di mɔni kam into pas. Bɔt nɔto da diskɔshɔn actually we di Secretary of State, we na Mary Kathleen, dɛn gɛt wit Prɛsidɛnt Bio, we na de kɔmɔt frɔm. So pipul dɛn gɛt so excited ɛn dɛn nɔ ivin no wetin de na di conversation. So na dat mek wi de bring am kam to di layt. Naw, a jɔs wan mek sɔntin very clear. The role of the government spokespeople dɛn ɔ di gɔvmɛnt officials dɛn, na tu tin as far as mi kɔnsan. Wan, na fɔ protɛkt di gɔvmɛnt, ɛn secondly, na fɔ gi op to sitizin. Under no circumstance yu yɛri ɛni gɔvmɛnt official go kam, i kam tɛl yu a bombshell truth we go lid to the breakdown of order or the government. Otherwise, dɛn go faya am. Dɛn go faya am ɛn riples am. So they are aware that. Na dat mek if yu de ɛkspɛkt fɔ gɛt di trut, yu nɔ go ebul gɛt am frɔm ɛni gɔvmɛnt official bikɔs wan, dɛn de protɛkt dɛn jɔb ɛn dɛn de protɛkt di gɔvmɛnt. Dɛn de fɔ gi op to di sitizin, nɔto dɛn responsibility. Na dat mek yu gɛt di fourth estate we na di jɔnalist. Di jɔnalizim, na dɛn responsible again in large part fɔ ol gɔvmɛnt accountable, bring kam truth and fact, because there is a difference between the truth and the fact. Most of the government dealings, di gɔvmɛnt de dil wit facts, numbers, na dis gɔvmɛnt se bikɔs na authority de. But the fact can be different from the truth, you understand? So, bɔt tide na di kɔntri, di credibility, or I mean, in general, journalism de in life support. A lot of people tend fɔ, over the years, over the past years, dɛn tɛn fɔ ridyus ɔ dɛn dɔn minimize di rɛspɛkt we dɛn gɛt fɔ journalism as well as the journalist dɛnsɛf, especially those who live in the country, bikɔs pipul dɛn si dɛn se dɛn dɔn compromise. Ɛn na dat mek most of the time pipul dɛn de si se, layk, dɛn nɔ up to the task anymore. Ɛn wi also luk in democracy also, bikɔs na dat mek dɛn se wi gɛt fɔ rely on institutions dɛn. Di civil society space na wan eria we at least fɔ ebul tɛl di pipul dɛn di trut ɛn bak am ɔp wit facts, both of dɛn say de, ol di gɔvmɛnt accountable, very similar to the role of the journalists or journalism, fɔ mek di pipul dɛn no, lɛ dɛn be aware, nɔto fɔ jɔs op, listening to op, giving us numbers. Wi dɔn sayn dis kɔntrakt, dis tin go apin in 500, in 10 years, in 5 months. Ya go tɔn lɛk America, ya go tɔn a business place where ɛvribɔdi go rɔn fɔ kam. So anyway, like I said, the role of the government na fɔ gi op to the citizens. So di jɔnalist dɛn, as well as the civil society and other players dɛn, dɛn responsible fɔ tɛl di pipul dɛn di facts, di trut, mek dɛn no exactly. So dɛn go be well informed. In the event there is an election, dɛn no exactly wetin dɛn fɔ du. So na dat mek di social media dɔn kam ple a critical role dɛn biɛn tɛm, bikɔs di rɛspɛkt of di jɔnalist dɛn, i dɔn de ridyus na di kɔntri. Ɛn again, social media bak, nɔto se na ɔl yu go gɛt, nɔto ɔl platfɔm yu go gɛt credible information. Yu gɛt sɔm we dɛn de, na dɛn jɔs de fɔ, I mean, sɛn bad information, ɔ maybe sɔntɛm dɛn de yuz dɛn fɔ political gain, ɔ maybe dɛn jɔs de threaten the security of the state, ɔ maybe dɛn gɛt ill motive, intention fɔ way dɛn de du am, ɔ, I mean, ɔlman gɛt in hidden agenda we mek i kam na social media, yu ɔndastand? But however, yu gɛt smɔl amount of pipul dɛn we kam, we rili genuinely de wok for the interest of the pipul dɛn, we wan no, dɛn jɔs de fɔ expose di trut. So, but again, wi nɔ kam se wi na rayt pipul dɛn de. Una di listeners ɛn di viewers dɛn, A tink una matured ɛn smat inɔf fɔ ebul decipher ɛn luk at di wan we actually wɔt una tɛm. So dat mek sɔmtɛm wi kin jɔs du wi bɛst, wi lɛf di rɛst. Bɔt wi appreciate una for the fact that una de go ɛn kam, una de kam consistently, wi de gɛt more than 10,000 pipul dɛn on YouTube alone. Dat sho se, yɛs, una de appreciate wetin wi de du ya. Wi tɛl una plɛnti tɛnki. Nɔ fɔ tɔk abawt Facebook. Facebook, sɔmtɛm wi nɔ kin no ɔmɔs pipul dɛn kin bi de sɛf. I kin bi dɛn 15, 20, 30,000. But anyway, that's it. So lɛ wi put dis stetmɛnt we kɔmɔt frɔm di Assistant Secretary of State. Oke, very good. Naw, lɛ a pul dis tin ɔp ya. Naw, fambul, yu no, wi gɛt minista. Yu no, Amɛrika, dɛn gɛt Secretary of State, yu no, so lɛ wi jɔs mek am lɛ pipul ɔndastand. We dɛn se, layk, di Assistant Secretary of State is like the deputy foreign minister. Very powerful. Da patikyula rol de is very, very powerful in the American politics, very, very powerful, da rol de, bikɔs technically, dan de na in de rul on behalf of in bɔs, di prɛsidɛnt, di wɔl. And so, yu no, di gɔvmɛnt go wit huge amount of delegation fɔ go lɔbi. America, of course, the politics surrounded by a lobby. In fact, yu gɛt pipul dɛn we yu de pe, yu gɛt grups dɛn, established grups dɛn we de na Washington, we dis, yu de pe dɛn fɔ mek dɛn go lɔbi fɔ yu. Wɛl, a lot of pipul dɛn tɔk se, wɛl, dis na dɛn yon fɔm of corruption, but however, na so dɛn de wok, operate am. So, bɔt dɛn gɛt sɔm guidelines dɛn. So di pɔynt we a de mek ya is, America na a huge place wherein, Washington na a huge place wherein yu gɛt many lobbyists dɛn we yu go pe, dɛn go tɔk fɔ yu. Yu ɔndastand? So perhaps we yu go pe dɛn mɔni dɛn de, dɛn go sɔksid fɔ tɔk fɔ yu. Sɔmtɛm dɛn nɔ go sɔksid. Bɔt, yu no, wan tin we klia, we America dɔn mek a position klia, dɛn dɔn mek am klia. Di tin abawt di foreign policies dɛn, i nɔ mata udat de de. Lɛk Biden kɔmɔt rayt naw, yu no, di foreign policy de remain. Of course, yɛs, slight changes kin apin sɔmtɛm bikɔs of maybe political campaign messages dɛn. But largely enough, it's still intact. But for example, democracy, dɛn nɔ de jok wit am. American foreign policy on democracy is very clear. So, di mitin we dɛn go mek, di uman, a nɔ no if i de fala Salon politics, i disayd fɔ disclose wetin dɛn go tɔk wit Maada Bio. Nɔto ɔl i put, bɔt na jɔs few of am. Lɛ wi rid am fɔ una. The U.S. Assistant Secretary of State for African Affairs, Mary Catherine Molefi, has disclosed the detail of her meeting with the Sierra Leone's President Julius Maada Bio at the 78th session of the UN General Assembly. In a tweet post, if yu go chɛk na Twitter sɛf, yu go mit in post de. Fee said their discussion bordered on the promotion of democracy and free and fair elections in Africa. So we pipul dɛn de go ɛn pas pas wit sɔm, a tink maybe, lɛk a se, sɔm man, i de na social media, dɛn de pe am ɔmɔs dɔla, dɛn de gɛt in mɔni, bɔt in yon jɔb na fɔ pas bad, I mean, fake news, mek propaganda fɔ di gɔvmɛnt, rayt wetin nɔ apin, gɛt sɔm caption. So some of these statements dɛn, sɔm man fil se dɛn de kɔmɔt. Bɔt, lɛk a se, wi de ya fɔ kam jɔs put facts, wi lɛf to una fɔ una analyze am. Ɛn di uman dɔn mek am klia se di discussion we dɛn go gɛt ɛn Maada Bio, dis na on democracy, free and fair, which means i de in line wit wetin i go bifo fɔ se, at the UN General Assembly 78, I met with President Bio and discussed the need to promote democracy and free and fair elections in West Africa and around the world, the U.S. Assistant Secretary of State for African Affairs said. The United States has been critical of Sierra Leone's 2023 general elections, expressing concerns regarding the transparency of the election procedures, particularly during the tallying phase. So, yu no, lɛk wi de ɔlwez remind pipul dɛn, America dɛn gɛt dɛn yon standard policy dɛn we dɛn dɔn put. So, yɛs, if yu wan engage dɛn, yu kin stil go engage dɛn. I mean, di uman at least i gi di courtesy ɛn sidɔm ɛn tɔk. Bɔt i stil remain di position of I rimaynd di pozishɔn ɔf di American gɔvmɛnt ɔn di sem tin. So minin, i jɔs fiba lɛk wetin di outgoing ambasadɔ Rema, wetin i bin tɔk. I se i nɔ mata wɛda i go ɔ nyu wan kam, di pozishɔn stil rimen di sem. Naw, a nɔ no if wi nɔ ebul ɔndastand dis, way mek sɔm pipul dɛn kin fil se onli wɛn dɛn misinfɔm di pɔblik. Di 500 ɛn di 450 milyɔn, dis na mɔni we fɔ chenj di layf ɔf mɛni, mɛni kɔntri. Ɛn nɔto Salon nɔmɔ dɛn de gi dɛn mɔni dɛn de. In fakt, Mozambique, dɛn gɛt ɔp to a biliɔn. Wi kam put da kapshɔn de, una si dɔŋ de. Bɔt lɛ wi jɔs rimaynd pipul abawt dis patikyula intavyu. Lɛ pipul dɛn jɔs gɛt dis kɔnsɛpt. Wetin dis de ɔl abawt. Lɛ wi jɔs rimaynd pipul dɛn ɔn dis wan. Elect. Does that position still stand? The United States is concerned about irregularities in the results that were announced by the ECSL. That includes the big difference between the ECSL announced results and the parallel vote tabulation, as well as inconsistencies that were analyzed by domestic and international observers. All of these things raise questions in our mind, not just in the United States, but really all over the world, about the integrity of the official results. And so we have asked for an investigation conducted by an independent outside source to look at the results of the elections here in Sierra Leone. In addition, we've also called on dialogue between the two parties, between all parties really, to see how we can, or how Sierra Leoneans can move forward from this towards the next election in 2028. As well, you've seen we have called on the APC not to boycott participation in the government. I put out a tweet on that, and that was probably the most controversial thing that I've done since I've been here. It got the most reaction, positive and negative, but we feel that in order for there to be a democracy, you have to have two parties. Both parties have to participate. Particularly, we have to think about the people who voted for the APC. Their voices need to be heard. And so that's why we urge the APC as well to participate in the government. Highlighting the issue of transparency in the process, and you are yet to recognize the president. What do you think is the way forward in terms of the US and Sierra Leone relationship? President Bio is the president of Sierra Leone. So it's not we're saying he's not president. What we have not done is congratulated. It's about the relationship. What would happen to the relationship between Sierra Leone and the US? Sir, you know, moving forward, what we're doing is we're sort of doing a review of all of our programs, all of our government-to-government programs. What's not going to change is the work that we're doing with the people of Sierra Leone. It's really our focus here is on the people of Sierra Leone. So that the health programs that I mentioned before, we're gonna continue with all of them. We may even expand some of our health programming. We're gonna really focus on, you know, helping people, helping their lives improve. We will continue to be there no matter what for the people of Sierra Leone. Calling on dialogue, we've seen the president setting up an electoral reform group headed by the vice president. What does the US Embassy make up of this body set up by the president, headed by the vice president, to look at or look into happenings of the 2023 elections? You know, what we have called for is an independent look at what happened, an independent outside look at the 2023 elections. Any commission that's headed up by one of the political candidates in the election cannot be independent or non-biased. That's just the way it's going to be. The vice president, I know the vice president, I have a lot of respect for him. I respect his integrity. But because he was one of the candidates, we don't see that as the proper means to take a look at what happened in the past and what will happen moving forward. If you talk to government officials, they will tell you that the process will be credible. As I said, it's just not possible for someone who was a candidate in the election to then look at the process and be not biased. Are you doubting the credibility of the process? I said, well, we have raised questions about the integrity and the credibility of the results. So we're clear on that. In order to look at that, you need to have someone who is outside of the process, who is not part of the process. That's what we're saying. Will the incoming U.S. ambassador continue with the U.S. position on Sierra Leone's just concluded election? Yes, the U.S. position is the U.S. position. It's not based on an individual. Certainly when the new ambassador comes here, he'll have his own style, he'll have his own way of doing things. Ɔlrayt, so fambul, a tink na da say de, na de a bin lɛk tap, bikɔs lɛ wi jɔs sɛnsitayz wi brɔda ɛn sista dɛn, di smɔl smɔl bɔy dɛn we de na soshal midia, de misinfɔm pipul dɛn. Yu si, di outgoing ambassador dɔn mek am klia se the position of the US is still remain the same. Bɔt anyway, wi nɔ no, bikɔs along the line, perhaps if gɔvmɛnt, based on this, yu no se gɔvmɛnt ɛn di opposition fɔ sidɔm fɔ iron out some differences, dialogue. Maybe in the dialogue, maybe sɔntin pɔzitiv go kɔmɔt de, dɛn ɔl go kam as wan. Maybe if the opposition and the government dɛn go togɛda to the MCC, dɛn go se, "Wi dɔn rizɔlv wi differences, wi wan lɛ di kɔntri go bifo." Bikɔs mind you, wi de tɔk bɔt 450 million. Naw, lɛ a jɔs put sɔntin, lɛ a si wetin, lɛ yu si wetin wan kɔntri dɔn kam gɛt on dis wan. Lɛ a put dis naw frɔm Twitter, di handle, di MCC handle. Naw, Mozambique, dɛn dɔn gɛt, luk, lɛ wi jɔs put am, di Millennium Challenge, lɛ wi put am, dɛn dɔn gɛt more than a billion. Lɛ wi jɔs rid am. Dɛn se, "We are proud to announce MCC total investment in Mozambique has crossed $1 billion. The Mozambique Connectivity and Coastal Resilience Compact will rebuild bridges, create jobs, and promote coastal communities to combat poverty and climate vulnerability." So dis, lɛk a du, a jɔs du a screenshot, a put am, lɛ we at least yu si di fact, lɛ yu si di fact, di connectivity ya. So di mɔni we de at stake na huge amount of money, even though President Bio go tɔk na New York se na APC nɔ want mek dɛn gi dɛn di mɔni. Ɛn a nɔ bin fil se i fɔ mek da statement bikɔs wi dɔn yɛri di US Secretary of State, di Assistant Secretary of State dɔn anawns se dɛn pozishɔn na di sem. Dɔn yu yɛri di fɔma ambassador dɔn se dɛn pozishɔn nɔ de chenj. Nɔ min se ivin if una go mit dɛn na US ɔ una sɛn anɔda pɔsin, it is the same. Luk wetin Mozambique dɔn gɛt. Mozambique dɔn gɛt more than $1 billion. $1 billion. Naw, di ɔda de, yu no se a bin kam wit Honourable Lansana na, a intavyu am bɔt di MCC. In fact, wetin i bin tɔk, i bin fɔni. I se sɔntɛm America nɔ gɛt di mɔni fɔ gi wi, na dat mek dɛn de go pul dɛn stayl de ɔl mek, bikɔs dɛn dɔn pas di compact as far as dɛn kɔnsan. Dɛn dɔn pas di compact. Dɛn dɔn win am dɔn. So way America nɔ fɔ jɔs gi dɛn, instead dɛn de kam wit sɔm issues dɛn. Sɔntɛm dɛn nɔ gɛt di mɔni. Bɔt luk, dɛn dɔn gi anɔda kɔntri na ya, Mozambique, 1 billion. 1 billion. So I think there is a time we di politicians dɛn nid fɔ put the interest of the country ahead of them, bikɔs luk, wi de tɔk bɔt huge amount of money naw, 1 billion. Naw, yɛs, definitely, sɔm pipul dɛn se dɛn api we da mɔni de nɔ gɛt fɔ kam na Salone, bikɔs ivin if da mɔni de kam na Salone, di we dɛn dɔn dans fɔ da mɔni de, di we dɛn dɔn dans fɔ da mɔni, dɛn dɔn gladi fɔ da mɔni de, sɔntɛm na chicken change dɛn go gi Salone pipul dɛn. The rest will be embezzled. But however, wɛl, da chicken change de sɔntɛm i go chenj layf dɛn. Maybe dɛn go shem, maybe dɛn go bil sɔm buildings ɛn bridges dɛn. So maybe dɛn go kriet sɔm employment. I mean, half a loaf is better than none. Yɛs, a no se, yɛ, definitely dɛn gɛt fɔ tek pat ɔf am, yu no, bɔt sɔm pat ɔf am, di ifɛkt go bi pɔzitiv na di kɔntri. Mi de luk at di holistic approach ɔf am. So a tink i misleading we pipul dɛn de se Amɛrika nɔ gɛt di mɔni fɔ gi wi. Luk, Mozambique, 1 billion, 1 billion. Yu no, lɛk, lɛ a jɔs rimaynd pipul dɛn we, bikɔs mebi na di fɔs tɛm dis sɔmbɔdi de kam wach wi, ɔ mebi sɔmbɔdi nɔ ɛva yɛri we Prɛsidɛnt Bio de se na APC nɔ want mek dɛn gi dɛn di mɔni, lɛ nɔ fil lɛk se na wi de tɔk fɔ am. Lɛ wi jɔs rimaynd una. Ɛn na unfortunate statement dis, sɔm pipul dɛn kɔl am se i unfortunate fɔ lɛ yu ivin go se na APC nɔ want mek dɛn gi dɛn di mɔni. Lɛ wi jɔs rimaynd pipul dɛn kwik ɔn dis. Oya Jɛnɛbo, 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 oya Jɛnɛbo. Jɛnɛbo, Jɛnɛbo, oya Jɛnɛbo. Jɛnɛbo, Jɛnɛbo, oya Jɛnɛbo. Yu de si, yu de si. Wi de ya, wi de ya, wi de ya. One people, one country. Democracy is about the majority. Tide, una dɔn sho dɛn se ɔltɛm wi go put pas dɛn. I want to say thank you to each and every one of you we dɔn lɛf distant places jɔs fɔ kam fɔ sɔpɔt democracy, fɔ sɔpɔt Liberia, your neighbor! Liberia, your neighbor! Una prɔmis una quality leadership, ɛn a go mek shɔ se una nɔ shem. And so long as a de in front, ɛn una de biɛn mi, Sierra Leone will continue to go. Security Council naw, nɔ so? Dɛn nɔ sabi go ya naw. Una no se fɔma dɛn bin de, dɛn bin so kɔrɔpt. Nɔbɔdi nɔ want stik, nɔ so? Naw wi dɔn bigin klin dat wan de. So naw dɛn de fɛn we, di mɔni we a dɔn go wok pan am, mek dɛn bring am kam na Salon, we na nearly half a billion. Na in dɛn wan kam pul na ya. So instead of dɛn kampen na Freetown, dɛn de kam kampen na Washington, wi nɔ gɛt di mɔni. But God is great. Right. So, yɛ, fambul dɛm, so that was a statement we a lot of pipul dɛn de se i unfortunate fɔ lɛ Prɛsidɛnt Bio go se na di opposition na in nɔ want mek dɛn gi dɛn dis mɔni, which is not true. Bikɔs wi dɔn yɛri frɔm di US ambassador, yu no, ɛn wi dɔn yɛri frɔm di Assistant Secretary of State also de se. So wi jɔs op se at least gɔvmɛnt go fɛn a pathway tru di dialogue we gɛt fɔ tek ples on September 25. Wi op, wi wish dɛn good luck. Wi wish ɔl di parties dɛn good luck. Wi want mek dɛn go de wit opin at ɛn mek dɛn go de wit di bigger picture we na Sierra Leone. Mek dɛn tink Sierra Leone. Mek dɛn tink Sierra Leone. Mek ɔl ɔda differences dɛn put aside. Wi op dɛn go put Salon bifo. Wi op. Ɔrayt, naw lɛ wi muv frɔm da pat de. Lɛ wi luk at di ɔda tin, sɔm motoka dɛn. In fact, dis nyuz bin dɔn de mek rounds on the social media, bɔt ɔlwez wi de wet a little bit more bifo wi kam, bikɔs wi wan kɔnfam. Gɔvmɛnt bin dɔn kam wit motoka dɛn fɔ paramount chiefs dɛn. Bɔt anyway, lɛ wi put am lɛ pipul dɛn si. Sa, wetin yu nem, sa? Mi na Councillor Ahmed Karim Bangura, Ward 443, Aberdeen, di councillor we survive during the 2018 election and this 2023 election bak, i survive for the Sierra Leone People's Party. Oke, Councillor, a si yu kam na yu bildin. Wetin na di men pɔpɔs fɔ kam na yu bildin? Wɛl, di men pɔpɔs we a kam na yu bildin, dɛn as yu si dɛn motoka ya, dɛn motoka ya, His Excellency Retired Brigadier Julius Maada Bio dɔn kam wit dɛn motoka ya fɔ di pipul purpose of dɛn chif dɛn. Dɛn chif dɛn. Oke. Mek yu no, na di purpose dis we yu kam wit dɛn motoka. Mi, a de broadcast under the political viewfinder and PJ Fox. Oke. Australia. So a jɔs lɛ di pipul dɛn de si the great work of His Excellency Retired Brigadier Julius Maada Bio. So dis we yu si am, mek yu tek dis video, yu sɛn am to anɔda pɔsin, anɔda pɔsin tek am sɛn am to ɔda wan. Bɔt we dɛn si the great work of His Excellency Retired Brigadier Julius Maada Bio. Dis na 191 Hilux we dɛn cancel. Oke. We dɛn kam fɔ dɛn chif dɛn. Yu ɔndastand? Fɔ dɛn paramount chif, dɛn chif dɛn, so dat dɛn go ebul gɛt vehicle we dɛn go ebul wok na dɛn ples. Wɛda yu de na di remote side, yu go ebul kam, yu go ebul tɔk to yu pipul dɛn. So lɛ una jɔs de si. Oke. Na di wok of His Excellency Retired Brigadier Julius Maada Bio. Oke. So as una kin si, naw ɛvribɔdi de si, luk di motoka dɛn we dɛn pak. Yɛ, a de si di motoka dɛn misɛf as a de tɔk. Ɔl dɛn pak na UB Lane. As a de tɔk, na di UB Lane dis. A si councillor kam, se jɔs lɛk we i dɔn ɛksplen bɔt di tin dɛn we Julius Maada Bio de du. Se, so wi se wi appreciate fɔ dat. Wi tɛl Gɔd tɛnki fɔ dat. Na dɛn kayn divɛlɔpmɛnt ya wi want na di kɔntri. Yɛ. Yɛ, so a tɛnk una ɔl we dis tin, we yu si dɛn tin ya, yu tek di video, yu sɛn am to ɔda pɔsin, lɛ di ɔda pɔsin tek am. Yu sɛn am to ɔda wan, lɛ dɛn jɔs de si. Yɛ, di prɛsidɛnt we pipul dɛn de gi bad nem, lɛ dɛn de si. One of the first president. Di las pat ɔf di klip we di man de se, lɛ paramount chif dɛn blɔf. A tink na de very offensive in the eyes of many, in the ears and the eyes of many Sierra Leoneans dɛn. As far as mi yon research kɔnsan, dis na di sɛkɔn tɛm in just 3 years we di gɔvmɛnt de gi motoka dɛn to paramount chif. A no se if yu de fala social media, in 2021, there were jeeps also. Prɛsidɛnt Bio bay jip fɔ ɔl di paramount chif dɛn, SUVs dɛn, i gi dɛn. This time around, dɛn se dis na dɛn wok, so which means lɛk dɛn dɔn gɛt tu motoka, wan personally na fɔ prayvet, dis wan jɔs fɔ kɛri dɛn awt fɔ go du official movement, maybe within the environment, the constituency, usay dɛn kɔba. But it's good fɔ at least wi nɔ de se lɛ dɛn waka, bɔt at least wi dɔn bay fɔ dɛn motoka 2021, just roughly 2 years, ɛn dɛn bay, a tink se gɔvmɛnt fɔ prioritize, fɔ put, dɛn luk into, dɛn fɔ bi mɔ siriɔs. Dɛn fɔ bi mɔ siriɔs ɛn ɔndastand the nature of pain, di wetin pipul dɛn de go tru, particularly di bread and butter we dɛn dɔn prɔmis fɔ kam sɔlv, yu ɔndastand? From 5 years ago up till now, di bread and butter, di rɛst jɔs de go ɔp. So instead of government paying too much more, I mean, ordering dɛn very expensive motoka dɛn, bikɔs we yu chɛk dɛn SUV ya, di minimum we yu go gɛt am, ɔ di nyu wan dɛn, na lɛk dɛn $50,000. Di minimum. So mi nɔ no usay gɔvmɛnt pul mɔni fɔ bay dɛn motoka dɛn. A nɔ no, yu ɔndastand? Bikɔs egen, gɔvmɛnt nɔ kin transparent. Dɛn nɔ kin tɛl usay mɔni de kɔmɔt. Dɛn jɔs de se, "Wi dɔn bay dis, wi dɔn dis." Ɛn wi fil se wi sɔpoz fɔ no usay dis mɔni de kɔmɔt. Maybe na grant, maybe na wi padi dɛn around the world na dɛn go gi wi, ɔ maybe sɔntɛm na dayamɔn dɛn fɛn secretly, dɛn dɔn go sɛl am, wi nɔ no. So gɔvmɛnt fɔ opin ɔp ɛn tɛl usay dis mɔni de kɔmɔt fɔ bay motoka. Dɛn dɔn bay motoka fɔ paramount chif dɛn just 2 years ago. Yeah, just 2 years. Way dɛn nɔ go yuz di motoka we dɛn jɔs dɔn bay fɔ dɛn 2 years ago? Why? Yu no, a tink wi gɛt fɔ prioritize di priority. Very important. No wɔnda we di paramount chif dɛn, I mean, dɛn ɔl dɔn go, dɛn ɔl dɔn lɔs track. Ɛn naw, dis dɔn mek di paramount chif dɛn, dɛn nɔ de wok fɔ di pipul egen, dɛn de wok fɔ di intrɛst, ɛn dɛn de kam awt plen, dɛn nɔ de ayd am. A wan bring yu kam to Chief Toto, we i kɔl ɔl in pipul dɛn, i tɛl dɛn se ɔl di wan dɛn we nɔ vot fɔ am, imajin o, a paramount chief, nɔto in stan, i se if yu nɔ vot fɔ SLPP, na in yu nɔ vot fɔ. And because of that, i de pɔnish in pipul dɛn, whether i sak, whether i fayn, whether i banish na in kingdom. Anyway, jɔs lɛk we na Kono wi. Dɛn yu gɛt land user. Di pɔsin we de yuz di land, we di landowna dɔn gi am. Da land user nɔ fit gɛt am o, na lɛk rɛnt dɛn rɛnt am. So ɛvri ia i de pe smɔl tin fɔ am. So insɛf i dɔn de de 40 ia, i de wok pan da land, nɔ gɛt am. Oke. Oke, dis na in grandpa, na in lɛf da land, yu no. I'm not being tribalistic, I'm being honest to myself. Da wan de dɔn gi mi lots of problems. Sɔmbɔdi kin dɔn lɛf in granpa, dɔn gɛt in pa dɛn, dɛn dɔn kam gi am ples na ya, i dɔn bil de, in pa dɔn go day. Di pikin dɛn we wok ɔp, dɛn go bil na Makeni, dɛn go bil na Freetown, dɛn go Mali, dɛn go Guinea, Banjul, dɛn bil de. As yu tɔch da land de na ya nɔmɔ, o ho ho ho. Trɔbul ɔp. Nɔ, dɛn nɔ tek di land. We di risit we dɛn de gi yu da land? We di rɛnt yu bin de pe? Da wan de, a nɔ de go fast. As of today, nɔbɔdi nɔ gɛt land pas wi we gɛt am. Ɛn pan di maynin, naw a kam to di maynin. Ɛn tɛl se na mɛsej. Oke, una de gɛt mi naw, rayt? Oke, very good. Chif Toto kɔl in pipul dɛn. In fakt, i bigin de siz pipul dɛn land bikɔs sɔm ɔf dɛn, i pasiv dɛn fɔ bi in ɛnimi ɛn sɔm ɔf dɛn nɔ vot fɔ am, ɛn i wan tich dɛn fɔ se, ilɛk na yu granpa dɔn lɛf dis land, ɔ na yu pipul dɛn, nɔto yu land. Bikɔs sɔm pipul dɛn, dɛn luk at am se na dɛn papa dɛn de, na dɛn gɛt dis land, dɛn go sidɔm Makeni, dɛn go sidɔm ɔda ples dɛn as pɔsin tɔch am. Bɔt a fil se truawt wi tradishɔn, a min, if yu papa day lɛf fɔ yu, ɔ yu granpa lɛf fɔ yu prɔpati, lɛf land, na yu prɔpati. As lɔng as, a min, di famili de ebul protɛkt am. Na yu fam, i nɔ mata usay yu de, yu kin de abrɔd, yu kin de Salon, ɛni pat na Salon. Bɔt if na yu yon famili land, a nɔ fil se na di chif in rispɔnsibiliti fɔ go bigin de tek pipul dɛn land. Bɔt i kɔmɔt frɔm di fakt de pipul dɛn nɔ vot fɔ, sɔm pipul dɛn nɔ vot fɔ SLPP. Bɔt ɛniwe, lɛ a bring kam da ɔda vidio we i de tɔk bɔt pipul dɛn we nɔ vot fɔ di chif dɛn, bikɔs i se di chif, sɔm ɔf di chif dɛn nɔ ebul kɔntrol in pipul dɛn, ɛn diafɔ i de pɔnish dɛn. Ɛniwe, lɛ wi lisin. Lisin kiaful egen. Bɔt dis wan, dɛn rikɔd am, sɔmbɔdi go ayd am, i de rikɔd. Na lɛk a lik vidio dis. Jɔs lisin egen. Di sem Chif Toto we de tɔk bɔt wetin i go du to pipul dɛn we nɔ vot fɔ SLPP. Lisin kiafuli. Nɔ, mi ɛn mi pipul dɛn, dɛn tɛm dɛn we a dɔn kɔl. Dɔn kɔl mi. If a nɔ tɔk am tide, a nɔ go tɔk am, ɛva tɔk am. Gɔvmɛnt se, Chif, duya ɛp wi, lɛ wi gɛt Nyamiama dis tɛm. Nɔ, Nyamiama pipul dɛn, dɛn tɛm dɛn we a dɔn kɔl, te di wan dɛn we dɛn go tɛl am, dɛn se, nɔ, wi nɔ de gri. Ɛn misɛf, a nɔ de gri fɔ una. A nɔ de gri fɔ una. A tink a bin dɔn tu sɔft in the past. A de kam aks naw as Pa Masu Kamgbai. Period. Yu si, pipul dɛn lɛk yu go, e, dis wi chif i gud. E, dis i kayn. E, kwayɛt. Bifo na bɛl dɛn de bɛl mi. Naw a dɔn kech ɔp. Di bɛlin dɔn stɔp, ya. tru di lɔ dɛn we di kam mek. Ɛn mɛni dɛn pipul dɛn de we dɛn miscomman mi, a sabi una ɔl o. As a se, inkludin ivin di ɔtɔriti dɛn. Dɛn bɔku, a nɔ go nem dɛn, a nɔ go mek dɛn shem. Bɔt dɛn sabi dɛnsɛf. Udat nɔ du am, i gladi insay. Udat du am, a no se i nɔ gladi. Ɛn di wɔs tin na di yu dɔn du rɔng. Na bɔdin dat yu go kɛr fɔɛva. Yu se, "O, so dis Toto bin kech mi." A kech una ɔl. Dɛn Ibrahim Sesay de ya, di edman fɔ di tim insɛf. I de? Oke, nɔ, sidɔm. Ibrahim Sesay, a de tɛl yu se yu nɔ ebul tim di man dɛn. Yu nɔ ebul tim di uman dɛn. Ɛn if yu nɔ ebul dɛn, a nɔ tink se yu go ste na da pozishɔn. I bi yu fɔlt, i nɔ bi yu fɔlt, a nɔ gri fɔ yu ɛn yu pipul dɛn. Dis nɔto traybal biznɛs. 99.99% ɔf ɔl dɛn wan dɛn we dɛn vot agens mi, bikɔs a go se mi, na yu pipul dɛn. A nɔ gladi. Ɛn if na dɛt una gi mi, a de pul da dɛt tide. Mista Chiaman, ɔtɔriti dɛn, sins da man nɔ ebul in pipul dɛn, a de sɔspɛnd in pozishɔn. Ɔlrayt, so fambul, yu no, ɔlwez na Talking Points platfɔm, wi de tɔk wit ɛvidɛns. Di chif, a nɔ no if i fil se na smɔl smɔl pikin dɛn i de tɔk to ɔ pipul we gɛt fɔ lisin am. I se dis nɔto bɔt trayb, bɔt yu de spɛsifikali kɔl a patikyula trayb. I se di Temne chif dɛn, di paramawnt chif, yu no se i kin gɛt sɔm dɛn sɔb chif dɛn. I se di Temne chif nɔ ebul in uman, in pipul dɛn, in other words, both di man ɛn uman, i nɔ ebul kɔntrol dɛn fɔ mek dɛn vot fɔ APC, SLPP, bikɔs di prɛsidɛnt tɛl am se, "Duya, wi want yu chifdɔm dis tɛm arawnd." Ɛn i dɔn prɔmis di prɛsidɛnt fetfuli se i go gi am. Bɔt we di ilɛkshɔn kɔmɔt, yu no se we di ilɛkshɔn dɔn, akɔdin to ECSL, a tink APC gɛt sɔntin lɛk tu sit de, sɔntin lɛk dat, na Kono de. So di paramawnt chif naw, i se dɛn bin dɔn de si am se in na wik pɔsin. So dat mek i de akt naw, de tek disishɔn. So i dɔn sɔspɛnd di Temne chif bikɔs di Temne chif nɔ ebul tɔk to in pipul ɛn mek dɛn vot fɔ SLPP. Wɛl, dat mek a se it seems as if dɛn pipul dɛn nɔ sabi dɛn rol. A min, dis na sikrit balɔt. No mata aw, na sikrit balɔt, nɔbɔdi no, dis nɔto opin balɔt we ɛvribɔdi go si udat i vot fɔ. A min, it's just unfortunate. And how do you know se na Temne pipul dɛn nɔ vot? Aw yu no fɔ se na Temne pipul dɛn nɔ vot? Aw? So yu fil se ɛvribɔdi we de na Kono, ɛvribɔdi na in jɔs api wit SLPP ɔ na in na SLPP ɔ na in na SLPP sympathizer? How do you know? Us invɛstigeshɔn we di chif kɛri? Us fakt? Us figɔ? Aw yu go ebul pruv am se na dis trayb nɔ vot fɔ yu, a sikrit balɔt? A tink wi lida dɛn nid fɔ bi vɛri siriɔs ɛn bi ɔnɛst to dɛnsɛf. Dis nɔ de bɔn gud pikin na kɔntri. Ɛn these are the things we yu nɔ de gɛt frɔm di tradishɔnal midia. Dɛn nɔ de diskɔs dɛn de. No wɔnda tide pipul de se, dɛn de se di layf sɔpɔt, a min, di jɔnalizim de in layf sɔpɔt na Salon. Di rɛspɛkt ɔf jɔnalizim dɔn ridyus, di valyu dɔn ridyus. Bikɔs these are the issues dɛn, pim, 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 we dɛn fɔ de diskɔs ɛn tɔk abawt. Ishu abawt traybalizim. Wi si wetin apin na Rwanda, nɔto so? Wi si wetin apin. The Hutus versus the Tutsi. In just 3 months, close to 1 million pipul dɛn day. Ɛn wi si a chif, dɛn spɛsifikali kɔl di trayb, dɛn se una nɔ vot fɔ dɛn bay a sikrit balɔt. How do you know? But anyway, apart from this, lisin to dis ɔda chif. Lisin to dis ɔda chif, plis. Na wi Ho Trade wi dɔn kam. Mi na di kɔnstityuɛnsi chiaman fɔ APC. Dis na mi sɛktri. Bɔt SLPP, dɛn nɔ de miks matas. Ɔ ɛls dɛn nɔ fɔ dɔn krawn wi. Bɔt dɛn de miks pɔlitiks pan chiftɛnsi. I dɔn rili sho wi se na chif os wi kɔmɔt. Ɛn wi rɛdi fɔ day fɔ am. Na mi ɛn dɛn we jɔyn kɔnstityuɛnsi 042. Insɛf dɔn bikɔm a paramawnt chif ɔf Kuloh Sarabi chifdɔm. Dɛn a bin dɔn tɛl di pas se wi de diliva da sit to SLPP. Bɔt mi wan no we wi diliva am o, bikɔs nɔto naya nɔmɔ bi kɔnstityuɛnsi 042. Na mi ɛn dɛn we dɔn jɔyn. A dɔn kɔl am na Fritɔŋ. A dɔn stik mi ed to di prɛsidɛnt dat i go ɛp mi. So i de ya naw fɔ diklia, i se insɛf se i de day fɔ SLPP tide ɛn tumara. Ɛn wi si so, wi rɛdi fɔ day fɔ Maada Bio. 2023 de go insay. Prɛsidɛnt, mek dis ol man, Kabala to Kubuna. Unopposed. Mi brɔda, SLPP sit ya. In na di paramawnt chif, newly elected paramount chief of Kuloh Sarabi. Aha, na mi ɛn na wan kɔnstityuɛnsi. Dis we Bonku tɔk nɔ de, na mami ɛn dadi. Na mi ɛn dis na. Na ya Kuloh Sarabi, na wi tri jɔyn pan wan kɔnstityuɛnsi. Papa, Maada, Prɛsidɛnt Maada, a prɛsidɛnt is here. A dɔn tɛst am. Yu no, anɔda paramawnt chif de. In fakt, na dɛn kam plenli, openli. Yu no, a nɔ no, a tink it's gud fɔ lɛ we sɔmbɔdi de se dimɔkrasi de on life support na Salon. A tink i gud bikɔs dis unprecedented. Wi nɔ bin de gɛt dis tin, akchuali, we paramawnt chif dɛn, ɛksɛpt ɔ mebi soshal midia nɔ bin de, bɔt a nɔ bin fil se paramawnt chif dɛn, patikyulali dɛn de kɔmɔt naw openli. Yɛs, dɛn bin de simpatayz. Dat dɔn min se di paramawnt chif nɔ gɛt rayt fɔ vot. Yu ɔndastand? Bɔt bikɔs di pozishɔn we yu ɔkyupay is sɛnsitiv, yu na a fada figɔ. Ɔl, a min, jɔs lɛk we dɛn kin se, if yu na kɔmra, yu na kɔmra we bɔn twin dɛn, yu gɛt fɔ no aw yu de sɔkul dɛn, yu ɔndastand? Di pikin dɛn, yu ɔndastand? Patikyulali we bɔn fo, fayv, fayv, bikɔs uman dɛn kin de oke bɔn triplɛt, yu no, fo, fayv. Yu gɛt fɔ no aw yu de sɔkul dɛn. Di sem we to dis wan as a paramawnt chif. Yɛ, yu na kɔmra, yu gɛt fɔ no aw yu de trit yu pikin dɛn, yu sɔbjɛkt dɛn. Bikɔs if yu kam awt plen naw, yu tek sayd, wat if da ɔda pɔsin, i gɛt a kes wit anɔda pɔsin, di say usay yu dɔn tek? A min, pipul, ivin if yu pas a jɔjmɛnt we na fri, fia, krɛdibul, pipul dɛn go stil dawt bikɔs, lɛ se, fɔ ɛgzampul, SLPP ɛn APC pɔsin dɛn go na yu bare, dɛn kɛr go kes. Yu pas, yu gi vadikt, yu gi jɔjmɛnt in favour of the SLPP candidate, yu no, di pɔsin rather. So pipul dɛn go jɔs luk at am se, dis nɔto rialiti, dis, yu no, i nɔ fia bikɔs yu dɔn kɔmɔt awt, di luza go se i nɔ biliv yu bikɔs yu dɔn kɔmɔt awt plen, outrightly, yu dɔn kampen ɛn yu de se yu de day fɔ SLPP, SLPP swit. So uskayn jɔjmɛnt we yu go pas na da yu chifdɔm de, we pipul dɛn go tek am se i fri, i fia, i krɛdibul, we nɔ go krawd rizɛntmɛnt, we pipul dɛn nɔ go gɛt grɔj agens yu. So dat mek dɛn de se di rol ɔf di paramawnt chifs i vɛri kritikal, mek dɛn bi nyutral, jɔs lɛk di sivil savant dɛn. Di sivil savant dɛn, dɛn de ɛkspɛkt dɛn fɔ bi nyutral, nɔto se dɛn nɔ gɛt rayt fɔ go vot ɔ fɔ bilɔng to pɔlitikal pati sikritli, bɔt bikɔs di nechɔ ɔf dɛn jɔb nɔ pamit dɛn fɔ kam awt plen ɛn sɔpɔt. Wi si a simila trɛnd bak dɛn, EBK in las 5 ia. Wi si sɔm sivil savant dɛn, dɛn dɛn nɔ bin de ayd sɛf, dɛn de kɔmɔt in support of APC. It was bad back then. Bɔt yu no, soshal midia, dɛn 5 ia ya, i kam bum, yu ɔndastand? Intanɛt ɛn tin, a lɔt ɔf tin dɛn wi si. Bɔt egen, wi nɔ de go biɛn wetin dɛn dɔn du. Wi de luk at di kɔrɛnt tin dɛn we de tek ples. A tink di lokal gɔvmɛnt ɛn pipul we intrɛstɛd in dimɔkrasi nid fɔ ɔganayz a symposium, nid fɔ ɔganayz in-house training, capacitate di paramount chief dɛn, bikɔs dɛn nɔ pas it fɔ lan, yu ɔndastand? Dɛn nid jɔs fɔ ɔndastand dɛn rol. Perhaps dis na traditional roles dɛn we dɛn de hand over. I mean, maybe sometimes the church of the past, yu no, de riflɛkt in reality, which is a fact. So i fayn fɔ mek dɛn de ɛksplen to dɛn dɛn role in a democratic dispensation. What is the role of the paramount chief in a democracy? A tink dɛn sɔbjɛkt de, dɛn sort of maybe workshop, maybe sometime training, maybe just educating them, i go mek a big difference. Otherwise, I mean, a nɔ no aw kɔntri de go. A nɔ no, yu no, bikɔs naw dɛn dɔn kam gi dɛn ɔda, dɛn de kam go gi dɛn ɔda sɛt ɔf motoka dɛn. So dat mek dɛn se di kɔntri, I mean, fɔ dɛn, SLPP swit, di gɔvmɛnt swit, Maada Bio is the best. And it's not about praising the president. It's not nothing wrong about praising the president. Bɔt yu de compromise, yu jeopardize the entire constituency, ɔ yu sɔbjɛkt dɛn, yu eria we yu de, bikɔs, I mean, yu dɔn put yusɛf in a very difficult position. Udat yu go kɔnvins naw di ɔda say, yu no? Oke, APC, SLPP, dɛn de interchange gɔvmɛnt. Afta 5 years, for example, dɛn mek ɔda ilɛkshɔn, APC kam na pawa. Yu nɔ fil se yu pozishɔn dɔn bikɔm compromised? I dɔn bikɔm compromised. I dɔn bikɔm compromised. Yu dɔn compromise di pozishɔn, which means di nyu gɔvmɛnt we go kam, if dɛn want, dɛn kin institute investigation agens yu. Dɛn se discipline. Dɛn go discipline yu fɔ dat. I mean, there's always a way fɔ ol yu. So dat mek wi de ya fɔ advays, nɔto jɔs de fɔ criticize. Nɔ, bikɔs these things, lɛk a se, wi de ɛkspɛkt dɛn frɔm di traditional media, i nɔ de apin. But I think there's much more, I mean, wi gɛt a lot of work fɔ du. Bɔku pipul dɛn nɔ sabi dɛn rol. Bɔku pipul dɛn nɔ sabi dɛn rol. Bɔku, bɔku. Ɔrayt. Oke, ɔda tin bak we de mek rounds on the social media, as una no, gɔvmɛnt bin de tɔk bɔt Munafa Fund. Dis Munafa Fund dɔn bikɔm a prɔblɛm bikɔs di traders dɛn, di Secretary General se dɛn nɔ risiv dis mɔni. Bɔt gɔvmɛnt dɔn tɔk bɔt dis Munafa Fund na many, many platforms. But again, lɛ wi lisin frɔm di Secretary General of the Traders Union. Lɛ wi lisin. Lɛ wi bring Aja into the conversation. Yu no, i man tɔk bɔt Munafa Fund, cash transfers. You know, these are supports we gɔvmɛnt bin dɔn de gi to pipul dɛn, small and medium enterprises, makit uman dɛn, yu no, fɔ ɛp dɛn wit di economic situation. These are things dɛn we una mɛmba dɛn dɔn de bɛnifit frɔm. Thank you very much. Da Munafa Fund de, yɛs, makit women dɛn bɛnifit, bɔt a nɔ no aw a go tɔk am bikɔs at least yu nɔ go kam, lɛk ɛgzampul, yu nɔ go kam na mi os, dɛn yu jɔs wɛr insay di os sɔmwɛ, yu nɔ aks fɔ di ed. Ɛni os gɛt ed. Fayn. If yu wan gi ɛni bɛnifit to treda, yu go go bay structure. Market Women Association, wi dɔn fɔm na 28 ia dis. Wi de wit Trade Council, petty traders we wi ɔl jɔyn. Naw wi kɔl wisɛf Trade Council, fayv tred ɔganayzeshɔn dɛn. Bɔt we dɛn de gi da mɔni de, wi Market Women Association, we are not part of it. Bɔt treda dɛn bɛnifit frɔm am? Wɛl, yɛs, dɛn se treda dɛn bɛnifit. I kam to sɔtin tɛm we wi se, oke, naw fayn. Una se una gi treda dɛn mɔni. Una dɔn gi di data dɛn. Lɛ wi si di data dɛn, di treda dɛn we una gi da mɔni. Ɔp to naw, wi nɔ gɛt da data de. So dɛn nɔ bin kɔnsɔlt una bifo dɛn de distribyut ɔ gi dɛn fɔnd? Market Women Association, we are not part of it. We are not part of it. So, if dɛn se dɛn gi treda dɛn, fayn. No, cash transfer was not appointment. It was not. Yu nɔ nid fɔ rili go tru structures. Mi de du mi biznɛs, a aplay fɔ Munafa mɔni. Way a nid fɔ kam mit Aja? No, bɔt sɔntɛm na di payback. Bɔt we i kam to fɔlti, dɛn bin wan invɔlv wi, se wi nɔ no. Bikɔs we una de gi di mɔni, wi nɔ no. Na di individual ɛfɔt, nɔto tru una de. Am I protected? Yeah, you are protected. Go ahead, Aja. Go ahead. A jɔs de ɛp di diskɔshɔn. Nɔ. We una de gi di mɔni, we are not mentioned. Dɛn we i kam to fɔlti naw, Dɛn kɔl mi. Mi Aja na so dɛn bin put mi pat ɔf di, fɔ chɛk di data dɛn. Wi aks, wi aks, te tumara wi nɔ gɛt am. So a bin kwayɛt. A sidɔm. A se, we i kam satin tɛm, dɛn go kɔl. Treda dɛn se dɛn gi treda dɛn, fayn. Dɛn se dɛn gi treda dɛn, bɔt wi nɔ no di treda dɛn. Ɛn if treda dɛn gɛt di mɔni, fayn. Wi aprishiet gɔvmɛnt fɔ di tin we dɛn du, bɔt dɛn nɔ bin du am bay aw dɛn fɔ du am. Bikɔs if yu se yu wan kam ɛp mi treda, a fɔ no. Bɔt if yu go se dis na treda we nɔto treda, dɛn we i kam pan prɔblɛm, yu se treda. So we are not part of it. Oke. So, yu no, dɛn sɔpɔt de ya, ivin bifo dis gɔvmɛnt, yu no, Ministry of Trade ɔlwez dɔn gɛt, yu no, a nɔ no aw dɛn kɔl am, dɛn mɔni dɛn we dɛn de gi. Di SMEs, yɛ. Yɛs, dɛn de gi to treda dɛn. Dɛn wetin wi bin du? Dɛn pe bak. How could that help di Yu no se dis kɔntri ya so, pɔlitiks dɔn pwɛl ɔltin. Wi Market Women Association, we yu na mɛmba ɔf wi, wi de kɛr una go na bank. Wi de sayn garanti. Yu de sev. We tɛm rich fɔ lɛ dɛn lon yu di mɔni, wi de stand garanti dɛn lon. Wi du am na Bank of Salone. Rayt naw, wi de du am wit Salone Commercial Bank, we wi kɔl am Women's Bank. Wi jɔs dɔn lɔnch am. Wi gɛt am na Salone Commercial Bank. Wi treda dɛn de sev. We dɛn sev, dɛn rich satin say we dɛn aks fɔ lon, Salone Commercial Bank de gi dɛn di lon, we wi na wi de sayn garanti. Na so wi dɔn du am naw, bikɔs wi nɔ gɛt usay wi de go pul mɔni, ɛn wi mek dɛn mek am wan dijit nɔmba, di intrɛst, bikɔs di intrɛst na in na di prɔblɛm. Oke. So the interest rate's very low. Yɛs. Oke. So Salone Commercial Bank dɔn mek am fɔ wi naw. Wi gɛt wi dɛsk, wi kɔl am Women's Bank. Oke. So yu de sev, we i rich satin tɛm, wans wi di ɛgzɛkyutiv kɔnfam ɛn dɛnsɛf kɔnfam se yu bin de sev, dɛn de lon yu di mɔni. Yu no, Imran se wi nid fɔ mek sakrifays as a nation. Gɔvmɛnt gɛt ambitious projects. Gɔvmɛnt tink se wi nid fɔ stɔp fɔ impɔt rayz, wi nid fɔ ebul rez ɛn mobilayz rɛvɛnyu fɔ pe fɔ satin tin dɛn. Una as treda dɛn, unasɛf gri fɔ mek da sakrifays de? Yɛs, wi de mek di sakrifays, bikɔs if wi nɔ de mek di sakrifays, wi nɔ de risk wi layf. Wi nɔ de risk am o. Dɛn de tɔk fɔ planteshɔn. Ɔl di mashin dɛn we dɛn fes kam, wi de yɛri am, di mashin, di mashin, di mashin. Di wan dɛn we de plant ɔplayn, dɛn nɔ de si di mashin. Di traktɔ dɛn. A tink las wik a yɛri am na wan redio steshɔn we di masta fama uman, i se i nɔ de si di traktɔ dɛn, ɛn dɛn de wok. All right, that was the National Secretary General for the market women, we i tɔk se dɛn nɔ si di mɔni, dɛn nɔ si gɔvmɛnt actually engage dɛn. Bɔt gɔvmɛnt dɔn de quote dɛn in many, many publications, in many, many messages and campaign messages, even internationally as well as locally, se dɛn dɔn Munafa Fund. Bɔt a min, agyumɛnt de kɔmɔt se dis mɔni we dɛn bin de gi, mainly dɛn bin de tagɛt SLPP sɔpɔta dɛn, mɔni fɔ di bɔy dɛn. Bɔt egen, yu yɛri frɔm di sɛktari se dɛn aks, oke, gɔvmɛnt, una se una de gi mɔni to makit uman dɛn. We di data? Una sho wi di statistics. Una sho wi di statistics. Lɛ wisɛf no se yɛs, una dɔn gi dis, nɔto pan bad, bikɔs na as we una yɛri frɔm di uman, i se dɛn dɔn fɔm fɔ 28 years, which means, I mean, fɔ lɛ ɔganayzeshɔn de up to 28 years, close to 30 years, i mɔs bi se yɛs, dɛn go dɔn go tru di thick and thin aspect of it, ɛn dɛn go dɔn gain recognition. So a tink se as a responsible organization, na di rayt tin fɔ du. Aks fɔ di statistics. If yu se una dɔn gi, una dɔn ɛp sɔm ɔf wi mɛmba dɛn, which is a good thing, lɛ wi si, so that at least wi go kip fɔ rɛkɔd, bɔt gɔvmɛnt nɔ gi dɛn. And again, like I said, di accusation we de go rawnd, this was a mɔni we dɛn tagɛt fɔ ɛp mɔni fɔ di bɔy, yu no, supporters and sympathizers, yu no, dis allegation. Naw, fɔ pruv dis allegation se nɔto tru, gɔvmɛnt, as always, una gi dis data to dis uman. Yu no, una gi am. Una rilis di statistics, bikɔs rayt naw, ɔl ova social media, se da patikyula Muna for Fon, it was meant fɔ appease the disgruntled SLPP folks dɛm, we at least dɛn nɔ si much of the difference, ɔl di ɛfɔt. So fɔ avɔyd ɔl ɔf dis speculation, gɔvmɛnt rilis di data, gi dis uman. Di uman dɛn se dɛn gɛt pipul dɛn we rɛjista. In fact, dɛn se dɛn gɛt bank we dɛn dɔn opin. Dis bank, if treda de sev fɔ quite some time, i kin ebul go, i kin kwalifay fɔ gɛt a loan frɔm di bank we dɛn go bi a guarantor. So dɛn no dɛn mɛmba dɛn. So gɔvmɛnt fɔ jɔs dɔn rilis dis tin. Simpul. Luk di data. Fɔ se una, fɔ una biliv se nɔmɔ wi de gi una, wi de sɔpɔt una pipul dɛn. That's it. But anyway, this is Sierra Leone. Lɛ wi jɔs lɛf da say de. Una go analayz am bɛtɛ. Di las wan wi go put, wi si dis video clip de mek rounds on the social media, we dɛn se gɔvmɛnt de mek an ultra modern ɔfis NASSIT na Port Loko. Lɛ wi jɔs put am, lɛ wi si, we dis, a tink di gay de, a tink na in tim de put am, bɔt a no se sɔm ɔf una ya, una go yɛri. Political Viewfinder CEO, Voice of the Voiceless of Sierra Leone. Apma minu sumuci Allah subhanahu wa ta'ala ikara sukaro de ba kura sukaro de sumuci ko mumu. Eskek muci Allah subhanahu wa ta'ala more election June 21st vote President Bio. Regret at all or not. But apma minu bo kasuna SLPP Network Sierra Leone Good Governance Program gbashen kwamen tenki den kafman gbashen fman kiranga kan kwamen kamantaran pan kwamen. But apma minu 2028 ma runoff wapi a bingo a sandam. Wɛl, apma minu tono itono ka ultra modern NASSIT general office and ye President Bio taka new construction company kama and construct na Port Loko district, imo na Port Loko piti. Wɛl, apma minu mama man na bili na fino nye apma minu ma kama na kli. Sang SLPP Network Sierra Leone tasi kan si no kor kakara no tite bikɔs Port Loko nem capacity is believing. Apma minu gbashi nu tomo kan bi no ko. Kama na na te kula te President Bio de yo na Port Loko district, imo na Port Loko piti. President Bio tɔk am sa koko koro bɔmbɔ. President Bio bene fuke yim ta do rimba kedere. Wɛl, apma minu. Wɛl, mama minu na mbili na ya fele. Apma minu fu fele. Apma minu ema kama fele. Wɛl, apma minu o ti yo. Bobo manu a tek kolo ti tek te President Bio mo yo every day, every day, apma minu. On development team ne mo nga support President Bio June 24. Apma minu ema kama fele. Abili na ba ko ni mi ato. Kanto. No Salone. That's na Port Loko district President Bio taka new construction. Kama construct ni. Wɛl, apma minu ma kama no kula tek kula te President Bio mo kan to. President Bio bene fuke ta ado di mba kedere. Wɛl, apma minu ke kera no ngba polo mi kama no di. Wɛl, apma minu mo me kera no ngba polo mi, apma minu. President Bio bene fuke ta ado di mba kedere. Apma minu. Wɛl, no ngba polo mi ni. Ka ultra modern NASSIT general office. Apma minu, ɔn bili na ya bay facility, bati, apma minu. Wɛl, anta ni na yo, mi go so ma kɛmɛ ta ni bore, apma minu. Sam, SLPP Network Sierra Leone tasi, apma minu, to na ka ultra modern NASSIT general office. Apma minu, wɛl, na ya ba polo so ma no kɛ. Wɛl, apma minu, wɛl, mo ni kɛ so kara no so ba polo kama no na te kula te President Bio mo, apma minu. Pele, apma minu. Mi nem kɛ man no chu bona bona SLPP Political Viewfinder CEO, Voice of the Voiceless of Sierra Leone. Bene fuke yi ta do ni back to the President Bio mo, apma minu. So, on 2028, se ma wo, wɛl, apma minu, opportunity ta se we swat SLPP. Wɛl, back to the wɛl, mo ke yi de no kɔmi. Apma minu, kɛmɛ tourist mo, ultra modern NASSIT general office facility, ba, apma minu. Wɛl, no man no bi apma minu. Eke, mo so ta ke, o ko so mo so ta ke, wan o sene kana no tema. Ɔlrayt. Wɛl, a tink na gud tin dis we wi ɔndastand se there will be a regional office for NASSIT. As una dɔn si dis yɔŋ man, i de tɔk pan Temne, but I will just translate am in the sense that dis na di ultra modern ɔfis we dɛn de bil na Port Loko, ɛn dis na NASSIT bildin we gɛt fɔ sav as a focal point fɔ da eria de. I mean, infrastructure, a tink, na tin we wi nid so badly. So it's a good positive thing fɔ wi as a country. But anyway, a tink dis na wi ɔl gɛt, na dis wi gɛt fɔ tunayt. Wi might put di layn fɔ lɛ wi tek sɔm few calls dɛn. Yu no se Satide pipul dɛn kin wan ɛp wi, lɛ wi ɔndastand, yu no. Lɛ a jɔs si if wi go set up di the system. All right. Yes, so definitely wi go opin di layn fɔ sɔm few calls dɛn. But as always, lɛ wi go on di tɛks dɛn fɔs. Lɛ wi si wetin fambul dɛn put. All right, lɛ wi tek dis wan we de kɔmɔt frɔm Mary J, we de se, the situation in Sierra Leone is really bad. Look at how the lady is choosing her words. You can tell she is scared. Anɔda pɔsin, dis wan de kɔmɔt frɔm Bangura Mohammed B. I se Imran Silla thinks that he can just intimidate the market woman. Anɔda pɔsin de se, how much do they pay him for the talking? Anɔda pɔsin de se, i luk lɛk se di Munafa mɔni na soso kuku jumuku biznɛs o. All right. All right. Lɛ wi de go ɔp smɔl smɔl. Lɛ wi de go ɔp smɔl smɔl. Anɔda pɔsin de se, Abdullahi Koroma de se, this is not the first time paramount chiefs are involved in national politics. During the 2018 presidential elections, a paramount chief in Masingbi said the same in an APC campaign. Na dat mek wi de se generally dɛn nid fɔ mek dɛn gɛt orientation, a school, a workshop, at least mek dɛn ɛdyuket dɛn, lɛ dɛn catch up with reality. Because, I mean, dis pipul dɛn na bin analog. Naw, if wisɛf sɛf na ya naw, wi, I mean, wi de on that youthful age, wi de bitwin di analog ɛn Android. Yu ɔndastand? Ɛn pikin dɛn we de bɔn dɛn, dɛn de bitwin di Android ɛn di AI, artificial intelligence. So ivin as we wi fil lɛk se sɛf wi de catch up with technology, there are a lot of things we wi de mis, especially with the new AI we de kam. So nɔ fɔ tɔk bɔt di paramount chief dɛn, dɛn ol ol pa dɛn, dɛn dɔn mis di, I mean, dɛn nɔ de in touch with the reality. But however, dɛn kin bɛnifit frɔm a refresher course or refresher education. Dɛn kin ɛdyuket dɛn, yu no, fɔ tɛl dɛn di rol. Ɛn i go mek a big difference. I go ɛp wi a lot as a country. Na dat na di tin. Yɛs, a si da klip de. Dis pɔsin we de rayt, Abdul Koroma, yeah, a si da klip de. But that was 2018 anyway. So fambul dɛm, lɛ wi opin di layn. Di layn opin just in case yu wan ad di vɔys. Lɛ wi kɔnɛkt. Just in case yu wan ad di vɔys. Di layn opin. Lɛ wi si if wi wok awt am kwik. Lɛ pipul dɛn, yɛs, yɛs. All right. Wi dɔn si am naw. Nɔ, oke. All right. Oke, di layn de ɔp naw. Just in case yu wan jɔyn on di program, lɛ wi de tek sɔm ɔf una tɛks dɛn. A lot of smart talks dɛn de na di comment section. Dis wan de kɔmɔt frɔm Abubakar Shaw. De se, "These are the people who want to bring trouble in our country." All right, I think wi dɔn gɛt di fɔs kɔla. Yɛs, just a second. Yes, just a second, just a second. Lɛ wi jɔs du sɔm. All right. Yeah, usay yu de kɔl frɔm? Kɔla. Usay yu de kɔl frɔm? A nɔ de gɛt yu. I mean, if you speak a little bit louder, that would be grateful. We'll be grateful. Hello? Oke, wi de gɛt yu loud and clear naw. Oke, a de kɔl frɔm Bo. All right, yu gɛt di platfɔm. Yu gɛt 2 minutes plus. Yeah, yu no, most of dɛn guy dɛn we dɛn de wit Maada Bio, ɛn dɛn Imran Silla we dɛn bin kɔmɔt frɔm di NGC, dɛn kam insay di governance system, dɛn ɔlwez de fɔ mislead di gɔvmɛnt, di prɛsidɛnt. Bikɔs most of dɛn guy dɛn we de strategic communication, Dɛn nɔ ɛva du fɔ nɔ bi di kɔntri, dɛn go si Maada Bio fɔ CS. Dɛn go ɔlwez put am fɔ protɛkt am. Dɛn ɔlwez de sik dɛn yon intrɛst, fɔ protɛkt dɛn jɔb. Di uman de tray fɔ klia wetin i ɔndastand. I tray fɔ intimidate, i tray fɔ sho am se yɛs, dat fɔ interrogate am. I bɛtɛ di uman tɛl am se, i tɛl am se, if I'm not protected. Bikɔs dɛn de tek am de si na dɛn wetin dɛn fɔ tɔk, na dɛn fɔ bi. Di uman se bring di data, na di sem tin bɔt di ilɛkshɔn. Dɛn se bring data. Dɛn na di sem Sila dɛn de na redio bɔt di difɛn bak Mohamed Konneh. Na so dɛn de na ɔda kɔntri, na so dɛn de na dis kɔntri ya o. Dɛn nɔ de ɛva du sɔntin fɔ bɛnifit wi di po masis. Di mami de tɔk wetin di po pipul dɛn de fil, di makit woman de fil di pinch. In de tray fɔ difɛnd Munafo, Munafo. Udat dɛn gi di data? Gi di data ɔf di makit pipul. Dis gɔvmɛnt, sɔm ɔf dɛn de nɔmɔ. A tink dɛn nɔ biliv fɔ sho ɛnitin. Ɛn dɛn gɛt dɛn, if yu, Andrew Rabaliba de tɔk already, dɛn se gɛt di barometer, yu chɛk. Dɛn sabi difɛnd. A nɔ no se aw dɛn du dat, dɛn kin tek Salon pipul dɛn bak. Dɛn fil se wi nɔ gɛt bɛtɛ sɛns bak. Yu si, so dɛn tin dɛn de du so, i de rili, rili, dɛn de mek di gɔvmɛnt, dɛn de kɔm, ɛvribɔdi de et dɛn. Dɛn de et dɛn. Bikɔs ɔf dɛn gɛt ɔl na opportunity dɛn kam fɛn nɔmɔ. Dɛn nɔ gɛt no bɛtɛ tin fɔ se dɛn go ɔfa fɔ wi na dis kɔntri ya. Na fɔ dɛn fɔ sik dɛn yon intrɛst, protɛkt dɛn jɔb dɛn, ɛn dɛn de si wayt, dɛn de tɛl se na blak. I de tɛl se bay fos, yu ansa se yɛs, na wayt. It's wrong. Yu no, luk dis gay bak, luk in vak fɔs. President Bio, na angri de fɛt. Luk, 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 dis gay, na di sem gay dis we de kray se dɛn fɔ gi am bayk. Wan tɛm we dis, di Secretary General ɔf Napoleon Koroma, dɛn go gi am, Napoleon. Di Secretary General ɔf SLPP go bin gi am mɔni fɔ mek dɛn bay bayk fɔ am. Ɛn di gay so de kray, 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 kray. Se SLPP nɔ du fɔ am, du fɔ am. Go dɛn bay, sɛl fɔ am bayk. So na in, luk, luk in bɔdi fɔs, yu si di angri de pan am, di sɔfanɛs. Dɛn ɔl, dɛn de depreciate so. Luk in vak. Wok ɔf di SLPP nɛtwɔk. Luk, luk, luk in slipas fɔs de wɛr. Naw dɛn de mek ɛvri, a nɔ ɔndastand aw dɛn pipul dɛn de si, dɛn de tink. We dɛn na so, wi no aw dɛn fil di pinch. Nɔto bikɔs na di Sawt o, i de pen wi. Bɔt yu no se dis Sawt de so, wi tɔk, wi de, i gud o, i bad o, i fɔ succumb to dɛn tin. I rili bad, Mista Kɔmɔtɔk. Thank you very much, sir. All right, thank you for your contribution. All right. Oke, naw lɛ wi tek dis wan. Dis, all right, oke. Yɛs, usay yu de kɔl frɔm? Usay yu de kɔl frɔm? Ɛlo? Ɛlo, Mista Kɔmɔtɔk. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? A de kɔl frɔm ova Tagrin. Aw yu du? Nɔ bad, ma. Yu gɛt 2 minits plɔs. Go ahead, please. Yɛ, yu no, dis na fɔ jɔs tɛl di Sierra Leoneans dɛn di kayn ɔf prɛsidɛnt we wi gɛt. Dɛn motoka dɛn we i go bay so, tɛl mi, udat na di lokal pɔsin, udat na di kɔmɔn man we de bɛnifit de? I de bay am fɔ di chif dɛn. Dat go tɛl mi se dis man nɔ gɛt no plan fɔ kɔmɔt sɛf. I de kam bay di vot ɔf di pipul dɛn. Wan, i dɔn rɛdi naw se should in case dɛn gɛt fɔ du a rerun, i dɔn gɛt ɔl di chif dɛn bikɔs i de gi dɛn wan wan motoka. Ɛn lɛk as yu dɔn sho ɔl dɛn vidio dɛn we di chif dɛn de trɛtin dɛn pipul dɛn, ivin do tin tranga pan pipul dɛn. Naw i de kam bay dɛn ɔl, bay ɔl di chifdɔm dɛn. Na dat mek i bring dɛn motoka dɛn de. Bɔt pɛtrol, na in de tɔk se i fɔ kam go ɔp egen. Dis man, pipul dɛn rɛs, na in de go to 1 milyɔn. I mean, i gɛt a whole lot fɔ ɛp di pipul. I nɔ de du am. Bɔt wetin yu av fɔ du? Fɔ kam bay di pipul dɛn vot. Yu si? So Sierra Leoneans dɛn gɛt fɔ opin dɛn yay. Dɛn gɛt fɔ opin dɛn yay. Dɛn ayda day wan de ɔ dɛn day sloli. Na in dɔn kam so naw. Bikɔs dɛn chif dɛn na fɔ dɛnsɛf dɛn de du. Bɔt we yu go insay da balɔt ples, na yu wan de wit Gɔd. Dɛn gɛt fɔ tawa. Bɔt dis man nɔ gɛt no sympathy, no sympathy. Lɛk aw i dɔn tɔk se i dɔn kriet jɔb, ɔmɔs tawzin jɔb na Salon. Ivin do pipul de day, i de se ɛvritin oke. So i nɔ gɛt no sympathy fɔ am. Na in yon little corner, in circle we i de. We dɛn satisfy, that's all he care about. So na dat nɔmɔ a gɛt fɔ contribute here today. Ɔlrayt. Lɛ wi pipul dɛn opin dɛn yay ɛn opin dɛn yay to si wetin de apin. Ɔlrayt, thank for your contribution. Lɛ wi ad anɔda vɔys. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Usay yu de kɔl frɔm? Yɛ, Mista Common Talk. A de kɔl frɔm Berlin, man. Ɔlrayt, yu gɛt 2 minit. Go ahead. Yɛ, concerning dis MCC mɔni biznɛs, mi, di only tin we a de se nɔmɔ, bifo dɛn gi dis mɔni, lɛ wi finish fɔs, yu no, di prɔblɛm fɔs na Sierra Leone, yu no, dis ilɛkshɔn. Yɛs. Ɛn dis gɔvmɛnt ya so, Mista Common Talk, i tek wi as fools. Luk dis man, i go na UN. Luk di kayn lay we i de lay. Di stori we i de tɛl. Aw wi gɛt jobs. Everything is okay. We pipul de sɔfa in di kɔntri. Yu no? Mi, we a si dɛn pipul ya, na ɔsla dɛn. Yu no? A go de pre to Gɔd, by the grace of God, lɛ Gɔd fɛt fɔ wi. Lɛ wi gɛt di rayt pɔsin. The choice of the people na in wi want. Da mɔni de, brɔda man, Mista Common Talk. Nɔ, mek dɛn ol am fɔs til dɛn klia ɔl dis ishu. Yɛ, dɛn nɔ plan fɔ gi am anytime soon o. Dɛn nɔ plan fɔ gi am anytime soon. Dɛn jɔs stil de sho di kɔnsan wetin dɛn gɛt. So nɔto se na tin we de kam tide ɔ tumara ɔntil tin dɛn klia. No problem. Yɛs, til dɛn klia ɛvritin, bra. Yu no, pipul de sɔfa, man. Yu no, also, dɔn day ɔlso, Charlie. Yu no, i nɔ go nays, man. Dis man nɔto win dis tin. Nɔ fɔgɛt bɔt fɔ se APC ɔ SLPP, dis, dat. Lɛ dɛn klia dis tin fɔs. Da mɔni, mek dɛn ol am fɔs. Yu no what I mean, eh? A no, man, a jɔs wan se, bikɔs di gɔvmɛnt, Charlie, na ɔsla dɛn. Dɛn nɔ kia bɔt di pipul, man. Ɔlrayt, lɛ wi ad anɔda vɔys. Dɛn nɔ kia. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Yeah, hello? Usay yu de kɔl frɔm? A de kɔl frɔm Waterloo. Ɔlrayt, yu gɛt 2 minutes plus. Oke. Na concerning di jip we a de si dis gɔvmɛnt dɛn dɔn go bay fɔ dɛn chif dɛn. A si dis tɔk nɔmɔ se 2024 dɛn de bay fɔ dɛn jip dɛn. Usay dɛn go dɛn motoka dɛn de? Us wok ɛn rol dɛn paramount chif dɛn de ple to di kɔmyuniti pipul dɛn? Mi, if Gɔd mek dis tin ebul sɔlv, mi, a go lɛf wi ɔl, una we de na di diaspora, fɔ lɛ una de advocate, mek dɛn paramount chif dɛn put dɛnsɛf na palimɛnt, mek dɛn bil fɔ dɛn wan os we dɛn ɔl go de de. Na wan ɔf di most kɔrɔpt pipul we de kɔz prɔblɛm na da kɔntri bak. Dɛn chif ya, dɛn nɔ fɔ mek dɛn involv pan nɔn ɔf di pɔlitiks. Mek paramount chif de fɔ tɔk lokal kes dɛn. Bikɔs ɔf dis opɔtyuniti dɛn gi dɛn, dɛn de insay da palimɛnt de. Dɛn jɔs de dɔti di wata nɔmɔ. Na di most wɔs pipul dɛn. Ɛn lɛk di rayt tin wan dɔn bikɔs ɔf dɛnsɛf dɛn de abet wetin di gɔvmɛnt dɛn de du. So dis na di ɔda tin we wi fɔ tray fɔ advocate na di diaspora se if gɔvmɛnt gɛt fɔ chenj, mek di paramount chif. Nɔ, nɔ, di paramount chif nɔto bi bad aydia fɔ kɛr dɛn insay, bikɔs egen, di paramount chif dɛn na pat ɔf di governance structure ɔf di kɔntri. Na vɛri impɔtant rol dɛn de ple anyway. Wetin mi luk at nɔmɔ, dɛn nid, bikɔs, I mean, sɔmtɛm sɔm man kin ignorant ɔf wetin i de du, yu ɔndastand? Bɔt we yu ɛdyuket am, i de lan. Wi ɔl kin bi ignorant bɔt wi certain things. Bɔt we yu gɛt di ɛdyukeshɔn, di nɔlɛj, yu go ebul, I mean, sav yusɛf bɛtɛ. So involving dɛm in palimɛnt, fɔ mi personally, a nɔ fil se na bi bad tin. Na fɔ lɛ dɛn no uskayn kɔntrakt gɔvmɛnt de sayn, uskayn padi dɛn we wi gɛt, bikɔs yu no di rol ɔf palimɛnt, yu no, na fɔ rɛktifay, wan ɔf dɛn rol na fɔ rɛktifay treaties, fɔ mek lɔ dɛn, na fɔ aks difrɛn difrɛn kwɛstyɔn dɛn. So, dɛn paramount chif dɛn de mek lɔ, dɛn se di kɔntri fɔ mek di lɔ. Nɔ, bikɔs if dɛn mek a lɔ, if palimɛnt mek a lɔ, nɔ, luk, if palimɛnt mek a lɔ, da lɔ de, i kɔva di kɔntri. Yu ɔndastand? If palimɛnt mek a lɔ na Salon, i kɔva. So i impɔtant fɔ lɛ di palimɛnt, I mean, di paramount chif dɛn aware bɔt da lɔ de. In fact, i mɔ gud we dɛn de involve in making those laws. So fɔ mi, a tink fɔ dɛn prɛzɛns wan nɔ bad. It's just that perhaps dɛn de mis certain key role we dɛn fɔ ple na di sosayti. Anyway, Yu gɛt wan mɔ minit. Gi wan mɔ minit bikɔs a dɔn tek most of the time. Oke, Mista Common Talk. Wetin a tɛm fɔ tɔk? Wetin mi tɛm fɔ si? Dɛn paramawnt chif dɛn ya. Di we dɛn showcase tumɔch. Dɛn create so many, oke, dɛn riprizɛnt dɛn chifdɔm dɛn. Oke, if dɛn de pas lɔ, a biliv se if di mɛmba ɔf palimɛnt dɔn mek a lɔ, a tink bifo dɛn dɔn gazɛt am, a biliv se dɛn fɔ go, dɛn mek a town hall mitin, dɛn gɛt dɛn yon bildin, dɛn fɔ inklud. Bikɔs na di gɔvmɛnt de yuz, na de a si se gɔvmɛnt de yuz fɔ mek dɛn pas, bikɔs dɛn nɔ, dɛn kɔl ɔdas we dɛn mek. Aye or against. Wɛda se fɔ mi se, e, ɔ dis se, yɛ, dɛn dɛn ɔl dɛn de kriet prɔblɛm. Bɔt if dɛn go gɛt dɛn yon bildin, ɛnitin we gɔvmɛnt, dɛn go se, wɛl, dɛn di paramawnt chif dɛn go ova di rul ya. Afta dɛn dɔn pas na palimɛnt, dɛn go de se go ova am. Na dis na di lɔ we dɛn dɔn se fɔ naw. Bɔt we dɛn gay dɛn kin sidɔm na da tɔŋ, dɛn nɔ kɔntribyut natin. A nɔ si we dɛn se paramawnt de chalenj tin we go bɛnifit di masis. Dɛn nɔ du natin. Nɔ, a gɛt yu pɔynt. A gɛt yu pɔynt. A gɛt yu pɔynt. Di kawnsul, nɔ, na fɔ dɛn yon sɛlfish intrɛst. Na di sɛlfish. Dɛn paramawnt dɛn nɔ bɛtɛ, nɔ gud, papa. Na vayros na da palimɛnt, dɛn pipul ya. Dɛn nɔ kia, dɛn tink bɔt dɛnsɛf, tink bɔt dɛn famili. Nɔ, dɛn nɔ, if yu wach mɔst ɔf dɛn rod dɛn fɔ go na dɛn chifdɔm, dɛn ɔl bad, ɛn dɛn de du maynin, dɛn nɔ advoket. So fɔ famili. Hello, caller. Ɔlrayt, kɔla, yu go kɔl wi bak. Tan lɛk se yu fon dɔn gɛt ishu. Ɔlrayt, lɛ wi ad anɔda vɔys. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Yɛ, usay yu de kɔl frɔm? A de kɔl frɔm di United States. Ɔlrayt, yu gɛt 2 minit. Go ahead. E, dis na wan tin a wan se. Wi de si dɛn de advatayz Maada Bio ɛn wetin i de du. Bɔt dɛn nɔ rili no ɛgzaktli usay Maada Bio gɛt fɔ ɛnd ɔp within the next 2, 3 months. Yeah, go ahead. Yu gɛt 2 minit. Hello? Yeah, go ahead. Yu de layv. Go ahead. Yeah. A de kɔl frɔm di United States. My question is, wi dɔn si so mɔch prɔpaganda de go ɔn. Ɔda se, o, Maada Bio, dɛn kɔl am fɔ diskɔshɔn. Ɔda se, o, Maada Bio, dɛn kɔl am fɔ dis. Bɔt dɛn rili no wetin na di dɛfinishɔn ɔf a prɔsikyutɔ? Bikɔs we a prɔsikyutɔ de kam to yu, i nɔ de go na yu otɛl rum. I nɔ de go na yu otɛl rum, akɔdin to dɛm. Bɔt wi dɔn si dis prɔsikyutɔ, na insay Maada Bio in otɛl rum, na de i go mit am na New York. And guess what? Dis prɔsikyutɔ, dɛn dɔn tif in fon. Dɛn tif in fon na da otɛl rum usay i go intaroget Maada Bio. Oh, really? So wetin de go ɔn na wi kɔntri? Really? Oh, yeah. Pas we a de yɛri am frɔm yu so. Oh, yeah, it's real. I dɔn prɛs chajis. Prɛs chajis agens udat? Di presidential aide na di ples de, na di otɛl, na New York de. Di sem tin dɛn du am to di, dɛn du di sem tin to da man we dɛn go, da Bio wetin, Bio Barrow, we dɛn go tek fɔ go kɔndɔkt da commission of inquiry na Freetown we dɛn tif in laptɔp. Na di sem tin dɛn dɔn go du to dis man na New York. Ɔlrayt, yu gɛt 20 sɛkɔns mɔ. It's sad fɔ wi as a neshɔn, fɔ lɛ wi gɛt dɛn miscreants dɛn ya, dɛn de jɔs de disgres di kɔntri lɛkɛ dat. A tɛl una plɛnti, plɛnti tɛnki. Una ɛp mi fɔ invɛstiget bɔt dat ɛp mɔ. Ɔlrayt, if wi gɛt da infɔmeshɔn de, wi fɛn am, wi fact chɛk am, wi definitely bring am kam to di pipul dɛm. Ɔlrayt, lɛ wi ad anɔda vɔys. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Ɔlrayt, wi mis dis kɔla. Yɛs, kɔla, kɔl bak. Ɔlrayt, yeah, dis pɔsin, di Musa Kamara, we de se political and Political and election intimidation putting his own future generation problem. Life is not forever. All right. Naw, lɛ wi ad anɔda kɔl, anɔda vɔys. Yɛs. Usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, kɔla, Mr. Komoto. Good evening, sir. How the evening? E, na mi na di kɔla naw, ɛ? Na Komoto na di kɔla, ɛ? A de kɔl frɔm Elbow. Aw yu de du, sa? All right, no problem. Yu gɛt 2 minits plus. Go ahead. Nɔ, Mr. Komoto, na in na di presenter. All right, go ahead. Yu gɛt 2 minits plus. Wetin a wan se concerning dis, Dollyset, yɛ, Dollyset. Yɛ, concerning dis, dɛn chif dɛn ya we de kɔz trɔbul na da kɔntri de. To be honest with you, di chif dɛn nɔ de tray at ɔl, at ɔl. Dis pɔlitiks na da kɔntri de, i dɔn bikɔm vɛri bad na da kɔntri de. A nɔ no way dɛn alaw dɛn chif ya fɔ go na palimɛnt fɔ de obstruct da palimɛnt de. Dɛn fɔ dɔn gɛt sɛpret bɔdi wit di chif dɛn, we dɛn fɔ de gɛt lɛk dɛn yon, usay dɛn de gɛt dɛn yon mitin. Oke, so yu dɔn sɔpɔt dis ɔda kɔla bikɔs yu dɔn bi di nɔmba 2 pɔsin we de jomp on dis pɔynt. Di wan kɔla bin kɔl, i se di sem tin. So a tink yusɛf dɔn buttress on the same point. Go ahead. A tink se, Mr. Komoto, dɛn pipul ya, dɛn nɔ nid fɔ go de bikɔs ɔl wetin dɛn de tray fɔ du na fɔ go de fɔ go kɔz prɔblɛm. Especially naw, wetin dɛn bay motoka dɛn fɔ, dɛn fɔ du wetin? Dis motoka we dɛn bay, da mɔni dɛn kin yuz, dɛn kin ol da mɔni de fɔ pe pipul dɛn. Dɛn gɛt bɛtɛ tin dɛn fɔ du. Wetin dɛn bay motoka fɔ dɛn? Na di kɔrɔpshɔn na da kɔntri de, na in pas mak. Hello? I rili, rili bad. Mr. Komoto. Luk da man we de tɔk na Port Loko. Gud af bag sɛf i nɔ gɛt. Luk di man de we yu se, a no se i de strɔgul. Bɔt i go stil de sɔpɔt dis pati ya. To be honest with you, Mr. Komoto, if dis prɛsidɛnt de du wɛl, to Gɔd wi ɔl de sɔpɔt am. Bɔt di man nɔ de du wɛl. I go na Amɛrika, i se mɔni we i nɔ wok pan. Prɔpa Krio sɛf di man nɔ de tɔk. Ɛni say we i go, i de kɔz prɔblɛm, i de kɔz prɔblɛm. Di man nɔ gud fɔ di kɔntri, to be honest with you. Di man nɔ rili gud bikɔs frɔm dis man kam, lɛ i tɛl mi wan structure we i dɔn put fɔ sho wi se na dis a dɔn du fɔ da kɔntri de. Wetin Maada Bio dɔn du na fɔ jɔs de kil pipul dɛn up and down, up and down, up and down. Bɔt dɛn de pan bil Nassit. Bɔt yu nɔ si da vidio na Nassit? Gi condolence to di pipul dɛn we dɛn dɔn kil dɛn yon pipul dɛn. Yu kil pipul dɛn, yu go bɛr dɛn. Mr. Komoto, i jɔs tumɔs. Naw, yu se Maada Bio nɔ bil di bildin. What about di Nassit bildin we yu jɔs sho so? Mista, 5 ia na dat dɛn want tek fɔ sho wi. Na mi, Mista Komoto, na di onli tin na de we i du. Na di onli tin na de we i du. Apat frɔm dat, wetin na di tin ɛls we i du? Pɛtrol frɔm 6,500 to 30,000, ɛn di nɛks 1 wik, sɔntɛm i de go ɔp to 40,000. Rɛs frɔm 200,000 to 900,000. Sɔm man fɔ it wan mil a de sɛf na prɔblɛm. Pamay we wi de mek na wi kɔntri, ɔmɔs dɛn de sɛl am naw? Yu si, Mista Komoto, dis kɔntri ya, una de tray lɛk una de kam, una de kɔl wi fɔ lɛ wi de tɔk, una de du una bɛst fɔ lɛ una de tray fɔ lɛ si aw di kɔntri go go bifo. Bɔt di prɛsidɛnt nɔ gud fɔ di kɔntri. Na in na di ol tin. If yu dɔn lɔs di ilɛkshɔn, yu fɔ go. Ɔrayt, yu gɛt 20 sɛkɔns mɔ. Yɛ, Mista Prɛsidɛnt, Mista Komoto, lɛ Gɔd blɛs yu, lɛ Gɔd gayd ɛn protɛkt yu fɔ wetin yu de du. Bɔt to be honest with you, wi de fa fɔs, wi de fa fɔs. Lɛ Gɔd blɛs yu, sa. All right. Thank you very much, sir. Thank you very much for your contribution. Oh, we had another voice. Yɛs. Usay yu de kɔl frɔm? All right. Now we had another voice. Yɛs. Wetin de apin? Dis vɔys. Yɛs, a de kɔl frɔm di United States. Thank you so much for all the good job we yu de du fɔ ɛdyuket di pipul dɛm. Yu gɛt a really wonderful insight we yu de provayd fɔ wi, especially in the diaspora. So wetin mi gɛt fɔ se is, it's really unfortunate that the people of Sierra Leone de go tru dis ɛn gɛt a president like Bio in the administration. Ɔl di mɔni we dɛn de spɛn so na fɔ jɔs create jobs for themselves and then political stooges, because there are so many ways yu kin ebul channel di meagre country resources dɛn fɔ create jobs fɔ di yɔŋ pipul dɛn, focus on the economy, and it's sad, especially ɔl wetin wi de si. Luk Ghana, dɛn de protest recently, nobɔdi nɔ day, at least wi nɔ yɛri ɛnitin about that. Bɔt Sierra Leone, yu de silence public dissent, dɛn yu focus on the growth sectors of the economy fɔ ivin ɛp di pipul. It's really bad. Ɛn dis na disappointment. Yu no, a de speak with a heavy heart bikɔs seeing dɛn tin de every day na di program, it's sad. Yeah. Kɔntri lɛk Sierra Leone, wi nɔ ebul, yu no, tek kia ɔf di pipul ɛn dɛn wi nɔ ebul fid wisɛf. Dɛn mɔni dɛn de ɔl we de go ɛn spɛn so, na fɔ jɔs create administrative jobs fɔ dɛn yɔŋ pipul dɛn. Way yu nɔ go channel dɛn resources dɛn into the growth sectors of the economy, create jobs? Simple. Ivin pipul in the first world, things are tough for them. Bɔt dɛn de ebul channel resources and there is accountability. But this is what is missing. I don't know if President Bio na bikɔs i nɔ ivin wok na McDonald's we i de overseas. Maybe i dɔn so lɔs touch out of reality. But it's sad. Yu gɛt 30 sɛkɔn mɔ. You know, thank you very much. Ɛn ɔl wetin a de se is, wi dɔn de degrade to a point that we are in, wi de si so many fools dɛn de fall into politics, and this is the outcome we wi de gɛt. Sɔm pipul dɛn nɔ gɛt no biznɛs in politics, bɔt wi de si se na dɛn wan de dɔn tek full charge naw ɔf da kɔntri de. No, a lɛk di las tin we, so sɔm pipul dɛn nɔ gɛt no biznɛs in politics. Dɛn nɔ gɛt no biznɛs de. But anyway, thank you for your contribution. Now we had another voice. Yes, voice, yes. Kɔla, usay yu de? Lɛ wi tek anɔda vɔys. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? A de kɔl frɔm Woodside, Moriba Town. Ɔrayt, yu gɛt 2 minits plus. Go ahead. Oke. Na kɔnsanin dis wi gɔvmɛnt we dɔn rig dis ilɛkshɔn, wi di pipul dɛn we de sɔfa na Bawku. Dis mɔni we dɛn go yuz fɔ go bay dis dɛn jip ya, dɛn Toyota Land Cruiser ya. Way dɛn nɔ fɔ dɔn tek di mɔni dɛn kushin fɔ wi di fyuɛl? Dis pipul dɛn kam, dɛn kam fid wi, dɛn prɔmis wi, na dɛn kam fɔ kam kampen, dɛn tɛl wi se dɛn go kam fid wi, dɛn go dis, dɛn go dat. So dɛn jɔs wet mek dɛn gi dɛn bak di sɛkɔn tam. Dɛn di fɔs 1 wik, na in dɛn yuz fyuɛl pan wi ɔp. Fɔ sho se yɛs, dɛn rɛdi fɔ wi fɔ kam kil wi naw. Fɔ lɛ wi kam sɔfa bak mɔ. Way dɛn nɔ fɔ tek da mɔni dɛn tek, lɛ wi kushin di fyuɛl biznɛs, lɛ wi put am ɔp to 12,000 ɔ 15,000 fɔ di pipul dɛn, so dat tin go bi bit bɛtɛ fɔ wi. Dɛn paramawnt chif dɛn de bɛnifit, sɔm ɔf dɛn paramawnt chif dɛn na di eria, sɔm ɔf dɛn paramawnt chif dɛn we dɛn de mayn na di eria. Ɛni maynin kam we de mek fɔs, dɛn de bɛnifit, dɛn de brayb dɛn, de gi dɛn mɔni secretly. We na dat na pasɔnal mɔni to dɛn yon say. We nɔ de go to di consolidated fund. Dɛn dis gɔvmɛnt luk bak. Pipul de kray naw ya, rɛs, sɔmtɛm 6,000 fɔ kɔp. Sɔm man se, mi se, pas de bɔyl di kasada. Sɔm man yuz dat tanga jɛs mek ɔt sɔl, it am, put na tray. So a se fɔ lɛ yu si rɛs sɛf, na sababu. Rɛs ya, if yu si man de mek rɛs, bra. If yu se mek i gud fɔ di ay, bikɔs we yu kɔl yu want, bikɔs fɔ di pɔsin kam ɛp yu fɔ it rɛs. Na yu nɔ gɛt jok fɔ so de kɔl pɔsin fɔ it so. Mek i mek dat tɛst, bikɔs di tɛst de kam. So da jok, yu no se Salon man gɛt da jok. Lɛ wi kam it o. Dat yon nɔ de. Wi nɔ gɛt am naw. Wi nɔ gɛt am naw. Wi nɔ gɛt am naw. Bikɔs da jok nɔ de naw. Waw. Lɛ wi kam it o. Bikɔs a dɔn go bay mi 6,000 nɔmɔ fɔ kɔp rɛs. A gɛt mi wan tu pikin, wi gɛt fɔ manej. A go se lɛ wi kam it o. Nɔ de na stayl ya o. If mi tɛ de tray mi kasada, oke, no prɔblɛm. If a gɛt am na mi fam, a go bɔyl am, wi yuz sɔl, wi mek grin di pɛpɛ, wi bɔyl am. Dis man nɔ luk wi de sɔfa dis kɔntri. Dɛn paramawnt chif dɛn de bɛnifit fɔ dɛn maynin kɔmpni we dɛn kam, dɛn de gɛt dɛn bɛnifit dɛn. Dɛn pikin dɛn ɔl de abrɔd. Dɛn go, dɛn se di boma, yu go ad fat pan na bak. Na so di gɔvmɛnt de biev. Di gɔvmɛnt nɔ de tink, dɛn nɔ de rizin awt fɔ se wi de sɔfa. We dɛn go bay fɔ dɛn gay bak jip, dɛn gi dɛn 2021 jip dɛn. Dat nɔ dɔn yet. Dɛn go gi dɛn bak 2023. 2 ia bak, dɛn gi di ɔda motoka bak. Dat dɛn de yuz fyuɛl. Bikɔs dɛn gi dɛn kupɔn, dɛn de go tek mɔ fyuɛl fri. Dɛn nɔ de tink bɔt wi di masis sɛf. Dis di prɔblɛm. Pipul, I mean, wetin a de advocate, lɛk wetin da man, da kɔl a kɔl frɔm Waterloo. Da wan kɔl bak frɔm oyibo ya. Bɔt dɛn paramount, aw mɛni dɛn pul dɛnsɛf insay dis palimɛnt? I nɔ gɛt no yus. Dɛn bikɔm yuslɛs fɔ wi. Wi nɔ si bɛnifit. Bikɔs dɛn de kam trɛtin wi bak. Dɛn se, oke, dɛn gɛt kɔmyunal leba dɛn. Paramount chief fɔ kam rɔsh na ya o. Dɛn gɛt nɔnsɛns dɛn de du am. During di slavery biznɛs dɛn gɛt. Nɔ de go kɔmand se if yu gɛt land, yu nɔ fɔ wet sɛpa. Yu si wetin aw dɛn de biev. So wich yus we dɛn gɛt? A fil se dɛn bil fɔ dɛn wan bildin. Dɛn gɛt dɛn tɛm we dɛn de pas dɛn yon, dɛn de gi dɛn, dɛn de go sɛnsitayz dɛn, dɛn de go gi dɛn sɔm ɔndastandin wetin na di rol ɔf paramount chief. Dɛn nɔ fɔ de alaw dɛn, dɛn go de insay palimɛnt ɛn dɛn de go mɛs ɔp di kɔntri bak fɔ wi. Dɛn na disgres dɛn o. Yu go bay jip fɔ dɛn, ɔmɔs 1,000 dɔla, 50,000 dɔla. I kɔnt 100 ɛn sɔmtin motoka de. If dɛn put am pan di fyuɛl, dɛn put am pan di rɛs. If dɛn sɔbsidayz fɔ wi, di rɛs go kam, di fyuɛl go kam dɔŋ smɔl. Bɔt dɛn gay ya se wi nɔmɔ insay 1 mɔnt dɛn es fyuɛl fɔ wi ɔp. Ɛn if yu kam bak, yu wan mek chalenj Amɛrika so. A no se una go, na di de dɛn dɔn kansul fɔ wi. Rɛs go kam go tek 10,000 fɔ kɔp. So da kɔl wi nɔ gɛt am igen o. Wi se, bɔt Kusho, i grit Mista Common Talk. Dɛn se, oke, luk, wi nɔ gɛt am o, bikɔs if yu kɔl, man, a se, na jok, so na tɛst, nɔ mek sɛns. Sɔmbɔdi de luk insay so fɔ dɛn kɔl am. Bɔt i nɔ fɔni o, jɔs se, kɔl am na prɔblɛm. Yu go kɛri siriɔs. Waw. I go mek di rayt gay lɛk fɔn na fɔn. I de put am man. Yu no, so no Sɔnde naw fɔ dɛn tin ya, ɔlrayt, a de angri naw. So dis gɔvmɛnt, usay i de kɛri go? Im na si dat de go layf pan Munafo fɔn. You know, it is so sad. Dis na prɔblɛm fɔ wi na dis kɔntri o. Ɔlrayt. Mista Common Talk. A swɛ to God, dis paramount chief, lɔ dɛn advocate, dɛn pul dɛnsɛf apart. Yɛ, wi go de bring dɛn program dɛn de frequently. Wi go de bring dɛn. Mi, wi nɔ want dɛn insay, dɛn nɔ gɛt no bɛnifit. Dɛn de bɛnifit bay di maynin kɔmpani dɛn. Dɛn pikin de bɛnifit, dɛn so de trɛtin pipul dɛn bak na di eria. Dɛn pikin na so de arrogant. Dɛn nɔ gɛt rɛspɛkt fɔ pipul dɛn. Dɛn di sɔb chif dɛn bak dɛn na smɔl, na so dɛn de gi dɛn sɔm lɔ lɔ dɛn bak we dɛn go samɔn kes fɔ go na polis, if dɛn kech am, dɛn go lɔs yu pas kɔt sɛf. Dat wan dɛn de du am fɔ pipul dɛn, dɛn mek mɔ mɔni. Dɛn se dɛn go kil got, go gi dɛn, mek so di pɔpɔ pɔsin mak, bigin fayn am, dɛn baba fayn. Dɛn nɔto bɛtɛ pipul dɛn o. Dɛn nɔ bɛtɛ. Wet, so if yu gɛt kes, yu nɔ fɔ kɛr am go na polis? If yu gɛt kes, yu nɔ fɔ kɛr am go na polis? Sɔm kes we dɛn fɔ kɛr go na polis, if yu si dɛn kɛr go to dɛn lokal gay dɛn ya, dɛn de fayn yu fɔs. Yu bayt dɛn. Na so dɛn de gi fri fri mɔni. If yu dɔn se dɛn tɔk dɛn kes, dɛn de si sɔm man, dɛn de kam, dɛn de bayt wit pipul dɛn fɔ se dɛn de sɔfa da bɛnch. Da bɛnch we sɔri fɔ na mɔni. We dɛn gɛt di wan, dɛn gɛt di lɔ dɛn we de pas pas fɔ am. Di witnɛs we kam, if yu nɔ kam tɔk wetin dɛn se, di witnɛs kam se na dis, wetin yu fɔ du? Dɛn de fayn big mɔni. Dɛn de gɛt da mɔni pas frɔm di gɔvmɛnt kɔt sɛf. Dɛn waya. Dɛn chif dɛn ya so. Dɛn de mared bɔku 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 uman, bɔku bɔku pikin dɛn. Dɛn nɔ du bɛtɛ wok o, dɛn chif dɛn ya so. Ɔlrayt. Mared bɔku uman, ɛni vilej dɛn gɛt uman. Oke. Ɛni say dɛn gɛt uman. Ɔlrayt. Bɔku bɔku pikin, so uman de go gi dɛn pikin dɛn nɔmɔ. Thank you. Thank you for your contribution. All right, thank you. Yu fil pen, bra. A no aw yu de fil. Ɔlrayt. Wi go kriet mɔ program dɛn it seems as if dɛn chif ya, wi nid fɔ kam vɛri ad on dɛm in the sense fɔ rimaynd dɛm about their responsibility and obligation and duty. Lɛ wi skwiz in sɔm fyu tɛks dɛm bifo wi rap ɔp di program. Dis wan de kɔmɔt frɔm Sylvia Palmer, we de se, one should imagine what they will have done with the MCC. Dis wan de kɔmɔt frɔm Mary J, we de se, wow, this is ridiculous. This government is wasting money to buy cars, but don't have nothing to meet the welfare of the citizen. This is wickedness to the highest level and mockery to the people. Ɔlrayt, lɛ wi ad ɔda vɔys. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? A de kɔl frɔm Germany. Ɔlrayt, ɔlrayt. Yu gɛt 2 minit. Go ahead. Kɔnsanin dɛn chif dɛm, dɛn paramawnt chif dɛm we dɛn de tɔk abawt. Mi, a wan aks yu, Mista Common Talk. Wet, bɔt gɔvmɛnt kin pe dɛn wan dɛn? Di paramawnt chif dɛm? Yɛ. A biliv se dɛn de pe dɛm. Yɛ, gɔvmɛnt de pe dɛm. Bikɔs mi, if dɛn de pe dɛm, a nɔ si no yus, bikɔs dɛn wan dɛn de, a nɔ si natin wetin dɛn de kɔntribyut fɔ mek ɛni inkɔm fɔ gɔvmɛnt na Salon. A nɔ se ɔda kɔntri o, bɔt Sierra Leone. So dɛn wan dɛn de na fɔ natin nɔmɔ, dɛn de pe dɛn mɔni. A nɔ si no income bikɔs ɔl di mɔni dɛn we dɛn de gɛda na dɛn ples dɛn usay dɛn kin se fɔ mining areas ɔ we dɛn de fɛn pipul dɛn, this and that. Ɔl wan de wi nɔ yɛri se so so paramawnt chif, na dis i dɔn kɔntribyut we de go to di gɔvmɛnt, ɔ na dis i dɔn mek, na di income dis i dɔn mek. Wi nɔ wan de yɛri dat, ɛn wi nɔ de ɛva yɛri am sins we wi dɔn gɛt sɛns na Salon. Yu no? So mi, a nɔ ɔndastand wetin na dɛn yon income we dɛn de kriet na di kɔntri. Wɛl, we dɛn de go bay fɔ dɛn kayn motoka dɛn de fɔ ɛnitɛm. Bikɔs during Ernest Koroma in tɛm sɛf, a tink wi bin yɛri se bak dɛn bin bay fɔ dɛn motoka dɛn. Yu no? So a nɔ no. Wɛl, na so pɔlitiks de wok, pɔlitiks. Ɔrayt, so lɛ wi ad anɔda vɔys. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Usay yu de kɔl frɔm? Yeah, I dey call from New York. Ɔrayt, go ahead. Yu gɛt 2 minit. One question wey I just wan ask concerning di chif dɛn. I biliv se bifo di chif dɛn yon rispɔnsibiliti nɔto fɔ de na di interior tek kia, lɛk usay di gɔvmɛnt nɔ de ebul rich. Bɔt nowadays, if di chif dɛn dɔn lɛf dɛn vilej dɛn kam sidɔm na siti, wetin yu ɛkspɛkt di pipul dɛn fɔ du? Dis na sɔm ɔf di rizin dɛn mek ivin di vilej dɛn, tins nɔ de go ɔn wɛl, di agrikɔlchɔ nɔ de go. A biliv se if di gɔvmɛnt spɛn most ɔf dɛn mɔni dɛn in a way dat pipul dɛn go du agrikɔlchɔ na di vilej dɛn, di pɔpyuleshɔn na di siti go lɛs. Bɔt if dɛn de atrakt di chif dɛn, a wetin yu ɛkspɛkt di pipul dɛn na di interior fɔ achiv? Ɛn na sɔm ɔf di rizin dis de mek tide, way mek Sierra Leone tins dɛn nɔ de go wɛl, bikɔs wɛn dɛn we dɛn fɔ du di rayt tin, dɛn nɔ de du di rayt tin. Ɛn wɛn di pipul dɛn aplay di rɔng mɛtɔd, dɛn blem di pipul dɛn. Bɔt mi biliv se di chif dɛn rispɔnsibiliti na subordinate bodies to di gɔvmɛnt. Dɛn nɔ fɔ de na di siti. Bɔt naw luk wetin dɛn de du dɛn. Dɛn de ɛnkɔrej dɛn. Ɛn chif we ol pawa, at list dɛn de tɛl yu. So if yu de ɛnkɔrej am, ɛni gɔvmɛnt we kam, i go kɔntinyu fɔ risiv. Ɛn di pipul dɛn we dɛn de na di vilej, di masis dɛn, dɛn go kɔntinyu fɔ sɔfa. A mek most ɔf di tɛm a de si most ɔf di yɔŋ man dɛn, dɛn nɔ de sidɔm egen na vilej. Na so so ol pa dɛn de. Bikɔs jɔb fasiliti nɔ de de, agrikɔlchɔ nɔ de, bɔt if di gɔvmɛnt de invɛst wherein agrikɔlchɔ de ɔ ɔda aktiviti dɛn de, di siti nɔ go bikɔm overpopulated. So di gɔvmɛnt gɛt fɔ luk into dɛn tin dɛn de, aw dɛn de wok tins dɛn. Nɔto if yu go sɔplay few pipul dɛn we na di chif dɛn, what about the masses, the hundreds, thousands of pipul dɛn we de liv na dɛn say dɛn de, we dɛn nɔ ebul gɛt natin, no source of income, no job facility, no good medical? So di gɔvmɛnt gɛt fɔ luk dan fɔ go bay motoka, luk, si 3 mɔnt ɔ 1 ia ago dɛn bay SUV fɔ dɛn. Ɔ mebi ivin di pas gɔvmɛnt de bay. 2 years ago. Yeah, 2 years ago. Yeah, 2 years ago, dɛn bay fɔ dɛn. Di pipul dɛn de sɔfa, my brother. Di pipul dɛn de sɔfa na di vilej dɛn. Ɛn yɔŋ man dɛn nɔ sɔpoz se dɛn nɔ wan wok o. Bikɔs if di jɔb de, dɛn go wok. Way mek man de kɔmɔt na vilej, de kam kech na Freetown jɔs fɔ go du ɔl da adwok dɛn? Bɔt if di gɔvmɛnt de pour mɔni na di vilej, di interior dɛn, agrikɔlchɔ de, famin de, yu no, man go prifa fɔ go sidɔm na vilej, gɛt frɛsh fud, dan fɔ kam sidɔm na Freetown, we bi fɔ se transpɔteshɔn, i de afɛkt pipul dɛn. Yu si, so di gɔvmɛnt gɛt fɔ luk into dɛn tin dɛn, nɔto onli fɔ sɔplay, fɔ satisfy those in authority, bɔt dɛn fɔ fɛn a we mek dɛn satisfy di yɔŋ pipul dɛn, di masis dɛn we de kam. Bikɔs if yu nɔ ebul pliz di masis dɛn, i go bi vɛri difikɔlt. All right, thank you for your contribution. Very difficult, my brother. Di gɔvmɛnt dɛn gɛt di we, dɛn gɛt di data. A tink se mebi nɔmɔ usay dɛn kin mit di pɔynt, na di methodology, di method, di we. Bɔt Sierra Leone, yu no, di yɔŋ man in Sierra Leone, dɛn lɛk fɔ wok. All right, lɛ wi ad anɔda vɔys. Call back. Yu go kɔl bak. If yu wan ad mɔ, yu kin kɔl bak. Lɛ wi ad anɔda vɔys. Yɛs, kɔla, usay yu de kɔl frɔm? Good evening, Mr. Kuma. I call from Togo. All right. Just a second. Just a second. Wi nɔ gɛt to it. All right. Go ahead. Yu gɛt 2 minits plus. Oke. A tɛl una tɛnki. A dɔn te de lisin dis program. Ɛn na wan ɔf yu fans dɛn. All right. Okay. Great job. You're welcome. Yeah. But a jɔs mit ɔp wan de nɔmɔ dis program na Facebook. Na a se, a, lɛ dis gay de, i de articulate, i de rili tɔk fɔ wi, i de fil di pen. Wi dɔn si dis say, i de si di pen we wi de go. So a de tɛnk yu fɔ dat. Lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ kip yu de. Na concerning de wit chif dɛn ya, wit dis gɔvmɛnt. Mista Kɔmɔtɔk, if yu de Salon. Mista Kɔmɔtɔk, if yu de Salon, if yu de Salon, if yu si aw dɛn de liv lɛk animal dɛn, dɛn bɛtɛ pas wi na di bush, we dɛn de na bush sɛf pas wi naw. Swear to God, pa. Dis gɔvmɛnt nɔ gɛt, a nɔ, dɛn Afaka nɔ de advays. A nɔ no if dɛn de advays, di kayn advays dɛn de gi Maada Bio, a nɔ ɔndastand. Luk, Connaught Hospital nɔ gɛt CT scan mashin fɔs. Dɛn go bay big big jip dɛn fɔ dɛn gay dɛn ya. Dɛn paramawnt chif we dɛn nɔ gɛt no wok fɔ wi. No bɛnifit to di Sierra Leone, fɔ di Sierra Leone ikɔnɔmi sɛf. Dɛn chif dɛn we gɛt na dɛn lokal lokal chif dɛn, dɛn de kam kam kam, dɛn smɔl smɔl chif dɛn na. Di kayn mɔni dɛn we dɛn de mek. Ɛn dɛn bari, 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 dɛn nɔ gi risit. Pɔsin gɛt risit. Na fɔ dɛnsɛf, dɛn chif dɛn we gɛt na, we se dɛn dɔn mek, dɛn dɔn skata bay di mitin. Dɛn sidɔm di ay tebul, dɛn sheb. Na so dɛn de du. Dɛn sheb di mɔni we dɛn dɔn fayn, fayn, fayn pipul dɛn. Dɛn de trɛtin yu bak o. If yu nɔ kam dis mɔni, if yu nɔ kam pe dis mɔni egen, na so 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 wi go du yu bak. Wi go ad am bak fɔ yu. Can you imagine o? Nɔto English kɔt o. Lokal, lokal, lokal. Kam we si dɛn fɔ gɛt dɛn fayn dɛn 20,000, 10,000. Ɛn dɛn de fayn dɛn miliɔn. Dɛn kɔt dɛn we yu si so. Dɛn lokal, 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 lokal kɔt we yu si so na. O, gɛt dɛn chif de. Ɛn mek dɛn chif dɛn, mek dɛn rɔn fɔ go se wan go bi chif. Na fɔ dɛn tin ya dɛn bɛnifit ya. Dɛn de intimidet pipul. A nɔ se fɔ dɛn land prɔblɛm naw. Da yan sabi grab land bak. Dɛn chif we yu si so bak de, waya. Na mek a si da vidio de ple, a se, a, na dɛn wok dat o. Na dɛn wok dat gbɛt. Grab pipul dɛn land. So dɛn intimidet, tek uman na yan. Dɛn de pan ɔl dɛn stayl ya, dɛn chif dɛn ya. A lɛk dɛn si uman, dɛn de go bay, dɛn de go kip am bak de, waya. Dɛn de sho se yɛs. Sa an bay, an bay, an bay, mi nɛ, an bay. Na so dɛn de o, an bay, bay. O, kech yu. Si yu fayn uman, dɛn tek am bak na yan, mared bɔku uman, bɔn bɔku pikin dɛn, no bɛnifit to di ikɔnɔmi, dɛn go bay fɔ dɛn jip dɛn. So us bɛnifit wi de gɛt? Na David Sengeh de go ɛn rɔn afta pipul dɛn na Jubilee se fɔ kam wok. Dɛn nɔ go bay fɔ di sivil woka dɛn, dɛn motoka dɛn, dɛn go bay fɔ dɛn wokman dɛn, bay bɔs dɛn, lod di wokman dɛn fɔ dɛn go de na Jubilee. Ɔ dɛn skul pikin dɛn, ad mɔ bɔs fɔ dɛn. I fɔ bɛtɛ. Ɔ dɛn kush di fiul. Wetin de pen wi na di fiul. Na wi prɔblɛm dis kɔntri. This fuel is so expensive, it's so powerful. A nɔ no usay dɛn put dis wi yon fiul. A nɔ no usay una de na UK, ɔmɔs una de yon fiul. A tink se wi fiul na di bɛst fiul na di wɔl. A tink se wi yon fiul wi de gɛt, i pawaful pas una yon dɛn. Bikɔs wi fiul tumɔs dia, wi de go na, a se una yon fiul, na wetin sɛf, una de fɔs klas fiul, wi de tɔd klas, una wi gɛt dia dia fiul. A nɔ no usay dɛn de put am o. Wi fiul so pawaful. A tink se wi tray fɔ tɔk to una gɔvmɛnt, mek dɛn kam bay wi fiul na Salon. Lɛ una asɛs am fɔ wi. Bikɔs wi nɔ ɔndastand usay dis kɔntri de go rayt naw. Wi nɔ ɔndastand o. Mista Common, if a tɛl yu se wi na lɛmɔn gras na wi bɔyl wi drink wit mi pipul, wit mi famili. Waw. Bikɔs di angri, yu de waka, yu de kam, usay yu de go gɛt, yu de go to fam we yu go gi yu sɔntin, yu de go ɔp ɛn dɔŋ. Naw yu go na fishin waf, bɛtɛ nɔ de. Yu frɛn dɛn we yu go gɛt, ɔlman gɛt in yon. We dɔn klik fɔs, we si 5 o'clock, yu dɔn bigin tink naw. Aw yu de ebul gɛt fɔ di de? Wetin yu de ebul sɔvayv? Yu kin gɛt tu, tri pikin. So aw una kin manej fɔ de ɔnlayn? Aw una kin manej fɔ de ɔnlayn? Oke, a gɛt mi frɛn, i de mek dɛn fon dɛn, i gɛt Wi-Fi. A kin kam sidɔm. Mi brɔda, a kin de wit am. A bay, a kin sɔt am insɛf, i kin gɛt da Wi-Fi de, a ebul kɔnɛkt pan am. A se a kin gɛt wan program, a kin wach wan tin. I se i lɛk yu program, wan kin sidɔm de wach yu program. Bikɔs i de mek fon dɛn, i de mek kɔmpyuta dɛn, insɛf smɔl smɔl. Na wan ɔf mi kɔzin. Oke. Kam tɔk se, oke, na lɛn, bikɔs yu fɔgɛt, bikɔs da mɔni a de wet fɔ go bay da 10,000 bifo dɛn se i dɔn dɔn. I kin fast fɔ dɔn. Dɛn de tif bak wit tɔpɔp. Wi nɔ gɛt no say wi de kɔmplen naw. Wi dɔn lɛf wi kes gi Gɔd nɔmɔ na rayt naw dis. Yɛ, so dat tin de stil de apin. Dɛn se we una bay tɔpɔp bak, di kɔmpni dɛn de tif bak di tɔpɔp, IMC nɔ de ɛp wi, dɛn nɔ de ivin tɔk fɔ dis. A se wi nɔ gɛt no say wi go, wi, as wi tɔk se wi de jɔs go, dɛn jɔs kɛr wi dɔn nɔmɔ na, dis na di wɔst. Dɛn se dɛn jɔs kɛr wi dɔn nɔmɔ, gbap. So na pɔnish dɛn. Na so i de na dis kɔntri. Natin nɔ protected. Bɔt dis gɔvmɛnt de sidɔm, irrationally tink se, mi, a de bɛnifit sɔpɔt, a de bɛnifit fayn motoka. Mi pikin dɛn, Fatima Bio pikin ɔl England. Dɛn pikin dɛn we Maada Bio bɔn dɛn, i de ɛnjɔy wit fasiliti. Bɔt so pipul dɛn bak de, na bɔn dɛn bɔn dɛn. Na di mineral, Maada Bio liv UK, dɛn nɔ gɛt natin. Dɛn yu kam se pa riches. Yu nɔ de tink dat nɛks tɛm sɛf, yu fɔ no fɔ se na sɔfanɛs. Thank you very much for your contribution. Dɛn nɔ de sɔri fɔ wi, Papa. Dɛn nɔ de sɔri fɔ wi. Yu dɔn mek sɔm brilliant contribution. Gɔd go tek kia ɔf di sityueshɔn bay Gɔd in pawa. Yɛs, wi no usay fɔ go. Thank you for your contribution. Bye for now. Wi de beg di man dɛn. Bikɔs a se it's too slow for me. Dɛn go day, wi go day, day slowly bak. Bikɔs All right. Okay, thank you very much. Fambul dɛm, wi dɔn wrap up di program naw fɔ tonight. Wetin wi go du? A tink wi dɔn jɔs tek lɛk few more texts dɛn, dɛn wi se goodbye. Fɔ di calls, DT Tarawali, lɛ wi jɔs ɛp yu. Na nɔto $450,000, na $450, $450 million, close to half a billion. So dat na huge mɔni. A tink fɔ lɛ wi jɔs gɛt am klia. Lɛ wi rɔsh kwik kwik, tek sɔm few texts, some brilliant contribution. Yeah. Dis wan de kɔmɔt frɔm My Music for the People King, we de se, Mr. Common Talk, the best and most reliable approach to get the money is ECSS should pour. A nɔ no wetin, wɛl, a go rid am lɛk aw i put pour. A tink i se provide, must provide or release the true and correct election results to satisfy the US. And sɔmbɔdi de put a brilliant thing here. I se Sierra Leone is sad. How can a president purchase vehicles for chiefs, but the entire country has not got more than 10 ambulances? A Salon. Yeah, I think I agree with you. Yɛs, instead of dɛn bay dɛn motoka de, bikɔs di pipul dɛn ɔlrɛdi bin dɔn gɛt motoka 2021. Ambulances dɛn, pipul dɛn tɔk bɔt ambulance. Sɔm man tɔk bɔt Connaught nɔ gɛt CT scan. Sɔm man de tɔk bɔt di fuel. Yu no, a nɔ de ɔndastand. Absolutely. A nɔ de ɔndastand. Dis wan de kɔmɔt frɔm Medman's Van, we de se, Mr. Common Talk, Salon will not get the MCC money until there is a credible elections conducted. Even if both APC and SLPP strike a compromise, the MCC money is attached with a condition and until they are fulfilled. Ɔlrayt, lɛ wi, dis wan de kɔmɔt frɔm Abdullahi Koroma, we se the way MCC compact operates in the US is involved, the way MCC compact operates is the US is involved in the award of contract and they are paying the contractors in every stage of the project. The MCC will never send the money directly to the country. Abdullahi, no matter what, dɛn de stil fɛn we. Politicians dɛn, a min, dɛn de kriet kɔmpin dɛn, dɛn de kriet projɛkt dɛn, dɛn de gɛt we, dɛn de gɛt we, dɛn de gɛt we. Honestly, dat na fakt a de tɛl yu. Dɛn mɔs gɛt we. Dɛn mɔs gɛt we fɔ lɛ pat ɔf di mɔni. A mek a se nɔto ɔl dɛn go ebul gɛt, so dɛn go misuse bikɔs dɛn de mɔnitɔ dɛn mɔni dɛn, di donor countries dɛn we de gi wi am. Bɔt dɛn mɔs gɛt we we dɛn de gɛt. Dɛn mɔs gɛt we. Dɛn mɔs gɛt we. Dɛn kin patna wit a lot of project companies and construction company or whatever project dɛn de rayt. A min, dɛn mɔs gɛt we fɔ gɛt. Dɛn mɔs. But anyway, glad that you brought it up. A tink pipul dɛn nɔ, tide, most of the calls and even the text about the paramount chief ya. George Johnson de se, this is a lot of money that could have helped our people, but these guys just blew everything away. Ɛn a ɔndastand se na lɛk 100 and something. So if yu du di calculation, na huge, indeed, na huge amount, bikɔs 50, dɛn jip ya, a nɔ no, perhaps na ol ol wan dɛn dɛn go pent, a nɔ ebul ɔndastand. Wi nɔ no aw dɛn du di contract sɛf, bikɔs wi gɛt di Public Procurement Authority, PPA, wherein ɛnitɛm gɔvmɛnt wan bay sɔntin ɔ yu wan aya a savis, yu nid fɔ go tru da bɔdi de. Wi nɔ no udat dɛn gi dis contract fɔ gɛt dɛn motoka dɛn. Wi nɔ no if na brand new motoka dɛn. Bɔt if na brand new motoka dɛn, dɛn motoka dɛn de, di brand new wan na minimum of $50,000. So if yu can imagine, if yu times am, dat na huge amount of money. Dɛn se 100 and something, 190 ba, a tink, frɔm wetin da man bin de tɔk. Bɔt anɔda post we a bin si na lɛk 92, 94, sɔm de se 100. Bɔt ivin as dat, lɛk we dis man tɔk nɔmɔ, wi nɔ gɛt ambulance sɛf. Yɛs, wi nɔ gɛt ambulance. A doubt if wi gɛt ivin 20 ambulance na di kɔntri. Na Freetown. My God. My God. Awa Kumba. Yes, Awa Kumba. Thank you very much for joining us. Isata, KK, lɛ jɔs bring pipul ɔp kwik kwik to Kelvin Sise, Juliana. Ɔrayt. Oke, guys, a tɛl una plɛnti, plɛnti tɛnki fɔ jɔyn wi. Wi ɔlmos exhaust di program. Ɔl di wan dɛn we kɔl, plɛnti tɛnki to una. Una dɔn ɛp wi, wi dɔn lan frɔm una. I really appreciate una contribution. Lɛk we sɔmbɔdi de se di paramount chief dɛn, wi nɔ ivin nid dɛn bikɔs wi nɔ si ɛni significant role we dɛn de ple. Anɔda pɔsin de tɔk bɔt di fuel, gɔvmɛnt fɔ dɔn tek dis mɔni, I mean, subsidize fɔ di fuel, ivin if na fɔ 1 mɔnt, na in go mek a difference. Anɔda pɔsin de tɔk bɔt di fud, yu no, wi fɔ dɔn gɛt, gɔvmɛnt fɔ dɔn put mɔni, tek dis mɔni, put on the food business. There are a lot of brilliant contribution and suggestions we pipul dɛn mek, yu no. Bɔt a op se gɔvmɛnt de lisin ɛn gɛt wetin dɛn kɔl, yu gɛt priority, yu gɛt fɔ prioritize yu priority also. Very important fɔ lɛ yu prioritize yu priority. Yeah, bikɔs dis pipul dɛn we de tɔk so, I mean, dɛn dɔn gɛt, even the previous government, according to wetin wi ɔnda, di previous gɔvmɛnt bin bay motoka fɔ dɛn. And I'm sure sɔm motoka de tek 5 years, 10 years, 15 years, 20 years. I dipɛn on aw yu yuz am, nɔto so? Sɔm man gɛt in motoka, i dɔn gɛt am fɔ 10 years. Sɔm man dɔn gɛt motoka fɔ 15 years. Dipɛn on aw yu yuz am. Ɔrayt. So if di previous gɔvmɛnt bin dɔn bay fɔ dɛn during EBK in tɛm, oke, wi ɔndastand. Naw anɔda gɔvmɛnt kam, dɛn dɔn kam bay fɔ dɛn. 2021, dɛn bay fɔ dɛn. Ɛn naw 2023, dɛn bay fɔ dɛn egen. I mean, a nɔ de ivin ɔndastand. A nɔ jɔs gɛt dis. Absolutely, a nɔ de ɔndastand. Ɛn sɔmbɔdi jɔs mɛnshɔn se dɛn de gɛt coupon fɔ dɛn fuel de. Dɛn de gɛt coupon. Dɛn de gɛt coupon. So dɛn, yu no, di mɔni de. Yu gɛt di pɔynt? Yu no, di mɔni, fuel, na di mɔni de. Ɛn dɛn motoka we dɛn kin go bay, dɛn de, I mean, i dipɛn on di injin, yu ɔndastand? Bɔt we yu si, na dɛn big injin, na dɛn big injin dɛn de yuz, na big injin dɛn, which means mɔ fuel, dɛn de consume mɔ fuel. Dɛn de consume mɔ fuel. Ɛn na bikɔs na coupon dɛn de yuz ɛn jɔs de go na ɛni fuel station dɛn gi, i nɔ de na dɛn ed, i de na gɔvmɛnt in ed. Dat i de na di pipul dɛn ed. Yɛs. Pathetic. Fambul, wi nɔ gi ɔp, nɔ, because there is no point of us. If we, you know, I'll tell you a lot of things we sɔntɛm dɛn de bi careful na because of social media. Believe me, if natin, natin, nɔbɔdi nɔ de tɔk bikɔs dɛn dɔn klos di tɔk na di kɔntri. If nɔto because of social media, dɛn platform de we wi create, we wi ɔl create togɛda, bikɔs nɔto wi ɔl nɔmɔ. Na wi de sidɔm biɛn di mic, bɔt una actually gɛt di platform bikɔs, I mean, without una presence, dis platform, i nɔ de go nowhere. Na bikɔs ɔf una tɔk de mek certain things dɛn de fred smɔl. Believe me. Na mek a kin ɔlwez rimaynd una, so una nɔ fil se una tɔk de go in vain. Yɛs, nɔto ɔl wetin yu want mek dɛn du, dɛn de du. But believe me, i gɛt an impact. Dɛn de tink. I dɔn deter a lot of things. I dɔn fos dɛn fɔ mek dɛn reduce certain things dɛn bikɔs dɛn de fia social media. Dɛn de fia se if di pɔblik gɛt ol ɔf dis, na prɔblɛm. Fambul, As always, tumara, if wi gɛt sɔntin interesting, wi go kam bak ɛn kam jɔyn fambul dɛn. Until then, mi na Mr. Common Talk. A want fɔ yuz dis opportunity fɔ wish yu happy Saturday ɛn tumara egen, happy weekend. Until then, una baybay. Attention, attention. Are you hungry for the latest insights on politics and good governance issues from the motherland, Sierra Leone? Look no further than Talking Points, your go-to platform for engaging discussions. Subscribe today and let your voice surge. Talking Points is where smart minds come alive. Subscribe now. Attention, attention. Are you hungry for the latest insights on politics and good governance issues from the motherland, Sierra Leone? Look no further than Talking Points, your go-to platform for engaging discussions. Subscribe today and let your voice surge. Talking Points is where smart minds come alive. Subscribe now.